Momo beto wa tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Mfumu beto wa tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Kongo dio ye wakane, ngwezolo tata yeto, oh, yeto lele, mbela Kongo dio ye wakane. Oh, Mfumu Kimbangu tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Mfumu Kimbangu tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Tio ye wakane. Oh, yeto lele, mbela Kongo, tio ye wakane. Oh, Nengwa Kimpa tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Nengwa Kimpa tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Kongo tio ye wakane, ngwezolo tata. Oh, yeto lele, mbela Kongo tio ye wakane. Oh, mfumu za mezengo tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Mfumu za mbongi tukwe bwane, bata kwezela mu Kongo diawu. Kongo tio ye wakane, ngwezolo tata yeto, oh, yeto lele. Ngeta. Ngeta, tutusongelekene mu kwe tatamane. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mafura yi. Ayi. Mafura yi. Ayi. Wuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Ngayo, ngayo. Ngayo. Eka matondo mamingi batata na bamama. Tusirisisa bifulu bieto, tuhondele nzila zibele neto, tukotele makumbi, tudieti mu ntoto. Bakaka nkari basisiri, bakaka na bimbevo ni bendana bata kwe bendana ni madiambu bata kwe kwa masoma mu nsuni kwe na tuturi ya yimbongi, ka mu kwizi talasana bizizi ko, kansi mu kwiza yikasana ngolo, mu kwiza yikasana mayela. Buna taseno timinu, muntu timinu tiandi timuwatisaka, timuhanaka mvutu. Mvutu na ndunzi, kilunzi i nitu. Tatala tieno kweno ntama tabatika mu sambila. Kâ te mvula zisaka neto, mbo ka kutêla beno muna muntu, muntu katamana mvula zandi. Ntia mvutu ke kabaka mu lusambulu kakwese. Ntia ndandu ke kabaka mu lusambulu kakwese. E kuna ke batutêla ti, nkangu bantu ku tifuka kondo kazaba, mon peuple périt par manque de connaissance. Nge bu tabanza sambila, tasambila, tio kutasaka ni tima ko. Yabakana kwa ta ko yabakana. Muntu tata Mampungu biabiansoni bia kamuhana. Bu wena mwela, bu wena ndunzi, bu wena nitu, bu wena esprit, âme et corps. Zaba ti, biabiansoni tata mu nge mo biena. Mu mpeve tubâka mumosi na yandi. Mpeve yo tasiri mu ya ngolo. Nkono kafweti kwa bâka kati dieto. Tima kwa tiendi bâ, ti nge bu tabatika bubu, mayela masukiri. Wo yôkele nge mayela wizi kubakisa. Yandi mpe katalande bu ne mayela masukiri. Nge yôkele mayela wele kumubakisa. Ku beto ntia batêle ti mayela meso ma nkutu, tia yika na yika. Mais beto, manima mingi tukwe kariki, ka tusaka ngolo ko. Mu kuti bakula, na mu dinga mu kwenda ku mantwala. Beto, ha tutalamanaka, bakumbakisa, bakungana, bakunzirikila, bakuntile bu, ka buna bwa bubote ko batata na bamama. Kusa lenda ko mu luzingu lwaku. Mia bâ mia kimpeve, mia bâ mia kinsuni. Nge beni. Ni hana bambuta za bantu batêle bu ti tekela na tima mboko, bakuyikila tima. Kâ nge kutekela tima, ni bo kwa nubati ku makwela wena. Bakala kwa kwe sikiririki, lumbu mbo timuka. Ku makwela wena, mukento kena mvangu, nkento kwa kwe sikiririki, lumbu mbo timuka. Bakala kanata tima mu nzo, nkento mpe kanata tima mu nzo. Salasana kubaka ko. Bampangi na bayaya, salasana kubaka ko. Mu makanda mu tubaka, salasana kubaka koko. Ne beto, lulendo kwa tuta kwe lomba lwa mpeve, makati meto ka monaka ni tima ko. Tatokono tunga nitu zeto. Tatokono bakula makati meto. Mboko talomba lulendo. Lulendo lwa tata ko kwa lwena. Hana kwa kahana. Wo konkotaka zibula kwa kamuzibulaka. Wo lomba hana kwa kamuhanaka. Ka tazabeno bu tumukonkotelelaka, na bu tumulombelaka, ngati kazaba tuzibula, mboko kazaba kutuhana. Bandeko ya bolingo, na ebandeli namitalisaki déjà, napesaki mpe kombo. Kasi oyo Mfumu Malanda auti koloba sika-sikoyo eza eloko moko ya motuya. Pamba te ntango tozalaka na kati ya ba famille na biso, tozalaka na mpasi ebele. Bato balobaka, ah, ngai na makambo ebele, nazosambela, neti nazosambela te, makambo nazosala, nake liboso te. Sikoyo kobondela oyo nazobondela, eza na ntina nini? Te, ndeko na ngai. Eza te ozosambela te. Eloko motuya eza nde kati na yo moko. Losambo eza nde kati. Soki olingi bomoi na yo ezala ya sika, makambo nyonso tu na kati na bomoi na yo ebongwana, banda nani kochanger na kati na yo. Bongola nani motema na yo. Zala na komikitisa. Yango biso tozalaka lokola na mibeko 10 oyo biso totalelaka. Mibeko 10 oyo, yango nde esalaka biso tobongola motema. Okosambela bamvula nkama, mais na kati na yo, soki oza na kati na yo motema eza ya kobongola te, ata soki osambeli soki nde nini. Yango balobi lisusu awa, ntango tovandaka awa, bwana na kati ya famille. Na kati ya famille wana, mobali azwi mwa eloko mpe yo mpe ozwi mwa eloko. Yango tozokende liboso. Donc, eloko ya motuya eza kaka kati na yo. Koluka te kaka nga soki nake kaka kuna, ah, Mfumu Malanda soki atie nga loboko, wana nga nabiki. Mfumu Malanda akotia yo loboko mpe. Mais yo moko na kati na yo, est-ce que nani, kati na yo ebongwani te? Yo oza kaka na kanda na motema. Yo oyebi kolimbisa te. Sikoyo yo olingi Tata Mokeli apambola yo nde nini? Okanga likambo kanda depuis mobuso nde nini wana yo olimbisaka te. Te. Mwana oyo aza ya tata, ye moto azalaka nde kokitisa, azalaka motema kokitisa. Ye moto ayebi kosenga ba pardon na bato, kolimbisa. Donc, eloko ya motuya ezali nde mosambeli azalaka na mikitisa, abongola na motema na ye moko. Wana soki obongoli motema, biloko tu oyo okosenga, ezala ba mapango, ezala santé, ezala o nga nalingi mpe molimo na nga, Nzambe atia nga maboko, nga mpe na molimo mpe nakoma boye. Nzambe akotia. Mpo ayebi ke yo na kati na yo wana bolimbisi. Motema eza ya kobonga. Nabanzi nasuki wana, napesi. Banlongo tukwamane. Ngeta. Kanga ti tata pauvre mama wena nsangu zidelakani songa yiti. Biso toza te ke moto soki oye awa, kaka biso tolobaka te, chez biso mopaya aza te. Yo mpe soki ozalaki na ndako, kote oyo olali wana, ozwi mwa ndoto moko songolo mpaka etali lisanga ya losambo, okotia na libanda, biso tokomolembola yango moke moke, après tokomolanda lisano na biso na suki wana. Toto. Eka batata na bamama, mbandu yi toka yisobele. Toka mbandu ya butieleka. Butieleka ni bo kunatina mu tsamina. Bonso batusiri mu mbazi ka twena na ntwarisi 14. Twakamba mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa mutima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonga. Bu tutomo tala, mu kumira mina mo, luzingu lwa muntu lwalwansoni, ni mo lwena. Ni mo tombela, miakuna bwaku bwabwansoni. Bungu ti beto bantu tawumuka, mbi ka tasala ya mone miami ko, ti ka tasala ya tini ko. Mbanzulu zidomolo delakana ni mo tukwe yende nazo. Nzonza zidomolo delakana ni mo tukwe be nazo. Mazonza zonza. Nkangulu za madiki maketo ku mutima. Bio bia nkama kulu. Batata na bamama. Batata na bamama. Batata na bamama, tazabeno mu bakula lukaya lukangamanaka mu ngwa. Busa busa ka busira ko ko. Muntu na muntu, bindamane kazaba ti, meno nzena mavanga ma moko ma Mpungu, Mpungu Tulendo. Bawu be muzweri ne mpila ni mpila ye batelaka. Nge muzuri aku mpe mpila ye ko ka tisongela. Beto na beno vula vula ku Kongo dila twena, tiari tia nguria tiatingi tie neto. Bungu tawumuka nguria wumuka. Ka tasala beto beni ko. Mwendo buna kwa tatika kwe yende. Bungu dia nti ka tuzola ko tabâ na mayela. Ka tuzola ko tabakula. Ka tuzaba kwe longoke ko. Ka tuzaba kwe landi bunsungu ko. Ntiangu tukwe yimi kwa bo, eba ko tuwuniki, eba ko kutumwisiki mpe mpasi. Misamu mia mibote mia bunsungu ka tasala mia zabi. Ka peleko muntu, fweti zabaka musamu wa mubote wu kasimbila wu kalanda. Fweti zaba musamu wa mubi kafweti nwanisa. Ni wo tutalamaneno, batata na bamama. Tita tia kwe banzi kwa ni mbi. Me loka bakundoka, me fina bakunfina, me bakunkanga, me bakusebu. Ni mio kwa mia sala mu mitu mieto. Mayela ka tasala madinga. A buzoba mpe dia bu diaka. Kuna kuna mayela ko, enda ku lukolo, kuzola ko wendi ku lukolo. Bampangi bu ko baka bu ko yoke nge kuta sala ko me bakundoka. Enda longa salu, moko yoka kwa ko yirika kwa yirika buna. Bampangi ko bazaba longa kwa ko me loka bakundoka. Nge bu ta kwe sala, bu ta kwe sala mpangi ko bu ta bâ ko. Bu ta longa, bu ta longa mpangi ko ka, nge bu ta bâ ko. Beto beni. Takatukeno mu buzoba. Tata Mampungu bu bizoba kata vutu beka na mpwasasa ko. Bu bati zoba nguria timuka timuka mu mbandu mu. Na beto bakamba ristani kore vani tusaka. Bu sa ye nguria ndoko tomo kuyikama ngolo. Sedi mpasi nguria yikama zitomo yikama. Ata vuka, tahondeno tiya, tamwanga mambe. Tio, essence kwa vutulu bonga vutulu losa ku tiya, nta lusambulu lwa buni bo lubâ. Nta bisambi ni bo bimoneka nguria bambaki. Bungu bu kata sarisaka bu tama bâ ko. Kansi nge bata sarisa ko na kwa lunga. Lusalusu ka lukoka kati diaku. Tuta wisana? Tuta. Toko virula mayela, yula mutima aku. Musamu ni musamu kutulula, toko yula mutima aku. Ngana musamu ta kuntula, we wutukiri. Ngana ntintiri. Mpasi zi ni ko yimoneke ngana ko zatuka. Buna bu zatula mu nitu ani. Toko kutiyula. Tuta wisana? Tuta. Bungu, tazimbakana nzila tawumuka. Ku mbazi tatika kwe dingiriki lusalusu. Lusalusu mu kati badingilaka. Kani kuma kwa kwe sambila, ndunzi aku tabi ya kutwarisa kuna ku kwe sambila. Tingandi ni kasa ti kwe mona bi mu tieleka kele mona kuna. Ngati bu tieleka wanga kabona ko. Awu bwananga muntu wena malari. Yandi rhumatisme ngolo zena malu mata kumutatiki. Ni rhumatisme zita musa bo. Wele ku l'hôpital, wele monekana rhumatologue. Rhumatologue muteri ninga rhumatisme yingi na kumubukiri muheni traitement wasiri. Ku rhumatologie kabele. Bamuheni traitement wasiri. Nge mpe malu ma kwe kutatikiki. Wele mpangi aku baka lwini bilongo bo wasiri. Nge mpe wele bonga bilongo bio ku mpangi aku nuwaka. Kâ nge problème ya nerf sciatique naku. Kulu mungu kwenu kati malu ma wasiri, nge mpe wele bonga bilongo bio nwini. Bu tayirika ka bu tama bâ ko. Mwenu ndoki. Kâ yandi malu biri kutatikiki baka nuluka bubele. Kâ me mutanu ka bu tabâ ko. Dikundulu tasa bo. Kani. Ntatukulu za malu zeno ka zena ntinza ko. Wakaka rhumatisme, wakaka nerf. Ya swaswana biena. Beto confusion tukwe seke, nsa tukwe moneke mpasi. Moyo wuta kuntatika. Moyo ta tatika, wakaka appendicite ta sa bo. Wakaka estomac ta sa bo, wakaka colopathie ta sa bo. Wakaka hémorroïde ta ma sa bo bo. Kâ nge moyo kwa yandi ka nwini bilongo, le mona hémorroïde kwa zisaka bo. Bo ka nwini bilongo bia bo ka kwasiri, nge ka appendicite bu ta noka bu ta ma bâ kwe ka kundu. Toko zaba moyo ko nti bi ta tatikila, mu kati dia moyo bima biabingi bie mo, mu mpeve mpe ni bo tubwanaka. Nge ko ka kwa ta wa tarila ka tu samu sirwa sisaka ikuneke. Bo bu ta nwa bilongo bu ta ma bâ ko. Nkanda ta ba mwangani. Tuta wisana. Ntangu zakaka problème ya digestion kwa yisaka bobo. Aliments zeko ko na organisme nge ka bu baka ko. Buna ka bu ta yele zeka mpasi. Zeka kundu. Tia tata ti beto buzoba bwingi tayele handa, mu mpila zazansoni. E tu tusa biminu ko beto ba bihuni. Beno lusiri biminu ku beto ba bihuni, me tihuni tie. Bungu bu lukwiza tamina baka misamu mi kulutêla. Nsungula tala ti salu suku salu sa tamina kutêla misamu ngatu ni yana ordonnance wa baka mbongo zazingi. Allez nge mpe konderele kwa mpe muna. Bu kahana mbongo, nzeka sa mu poche, bu kasa nendo bu kasaka nsila kuna ko. Me mpasi mbakiri mpata miani. Allez nge mpe mwa kwa yanka mbe mavula mankaka. Tabeno mayela kwa tuwiri, eh? Ngeta. Ka lusalaka mipata ko ngatu lu yakambasa kwa yakambasa bu. Ninga me mpe yintiri kopani. Ni mu beno vukila, mu lubwanaka na lusasa ngatu me mpe nzerike misamu miani. Ka bunsungu mpe fweti bâ. Bonga ko tata. Bandeko bolingo, Mfumu Malanda awuti eteya makambo ebele awa ya motuya. Kasi ye alobi na ebandeli, mobu oyo tokoti oyo eza mobu ya bosolo na ya boyebi. Bandeko ebele pamba te bazokomitungisaka, balobi, ah, mais biso awa mpe tozosambela, allez te. Losambo, ndeti kaka tolobi, eza nde na kati na yo. Bon, yo, kati na yo eza ya kobeba. Oza mpe na boyebi te. Apesi biso ndakisa ya moto oyo ake lokola na l'hôpital. Kasi ye ntango ake na l'hôpital, ye azobela maladi ya mikwa. Mosusu wana azobela maladi ya misuni. Ye ake kuna, bapesi ye bakisi, ye ameli, ye abiki. Yo omoni, ah, yo omeli bakisi oyo, nga mpe yaka lolenge moko te. Maladi ekeseni. Bokono na kati ya moto ekeseni. Faut komiyeba nga na kati na nga na bokono songolo nini. Yango lokola soki nga nake boye, pour que nga nabika. Moto wana na maladi ya libumu, ye libumu eswaka ye. Ntango mosusu mitsopo ebalukaka ye, ntango mosusu eloko wana etutaka bilia na kati ya nzoto, ye esalaka ye mpasi. Mais yo na ye bokomela bakisi moko te. Mobu oyo toza, eza mobu ya boyebi. Soki yo ozangi boyebi, eza mawa. Tala lelo bato bazokende na bato oyo basambelaka. Ah, nga, so nake kuna, ah, tata wana soki alobi ka mwa likambo boye, ah, Mfumu Malanda ntango alobaka, ye, mais yo ozangi boyebi. Soki Mfumu Malanda akosi yo, ye mpe alobi boye, ndeti apesi ndakisa. Ye akokosa yo, bon, nga mpe nakomoluka mbongo na nga, lokola mondimi oyo aza na boyebi te. Bon, nga nakomosalela ye bambongo, mais yo oza na boyebi te. Moto azalaka na kati na ye, ntango ozokende esika losambo, yo osengi na kati na yo, na tata ngai, kote nazokende, nalingi namona bikamwa. Tata Mokeli, lakisa nga. Ye ntango ozoyaka, déjà tata Mokeli asi atie elembo na kati na yo. Ntango ozoyaka, makambo oyo bakoloba na yo ekozala makambo ya maseki te, eza nde makambo ekosunga yo na vie na yo. Parce que na kati na yo, yo ozokende na kati ya bosolo na boyebi. Yango wana, bandeko ya bolingo, tozala na boyebi. Soki tozangi boyebi, eza mawa, eza mpe kufa. Moto oyo azangaka boyebi, aza moto moko déjà amikufela déjà kala. Nasuki wana, napesi liloba. Kanga ti bivu bieko, ba question. Soki bato oyo bazali na ba question, angana na eyano boye, akoposer na mfumu, mfumu mpe akoyanola na ndenge elongobani. Batele ti babingi ha ntoto nti bababi bena. Ambu ka na wa karula na babarula bababi. Yandi watusala wena wavelela. Ambu ka beto bo tuli mu bela kwa velela. Ambe musafu ti kabutaka ni nsafu. Musavoka ti kabuta ni savoka. Mumanga ti kabutaka ni manga. Mukazu ti kabutaka ni makazu. Ambo ka beto, yandi watusala, wavelela. Beto bakasala nti twena na bababi. Mutoto wu kasala, yandi beni wavelela, kasariri mutoto wa mbi, wo mutoto wa masumu. Masumu na wasa mo. Ka tuyuleno batata na bamama. Tima ti balembolo kusongela nge bo sarila tio. Tima ti lembolo zabila, bo sila tio. Buna takoteno mu beto kibeni batata na bamama. Tala bababi babingi batika, nsangu mbi yatika nsangu. Bwabu, ti taseno ngolo, tabeno bababote beto, taba babingi, ngati bote mpe waba nsangu. Bungu dia nti, batutula bunkuta bwa tindoki mu ndunzi zeto. Bofwa, bakuloka, bakusebu, tatika na bunkuta. Ntata ta kwe yirika yirika, buna. Bwabu ti tasebu, ambo yandi ta kumfina bo kasa, na bo kasaka. Ambo meno bwe ndeni longosa. Yandi bu kafina, nge mpe tia takama bu kakwiza mpamu na meso. Bwena ti ka mora mwivi ta kwiza ku nzo aku. Nge no tala mane na ta tala. Mbo kati mvutu baka ngolo za kukotela mu nzo aku laba. Nkatu. Bu ti mpeve mpe ti tabene bobo. Bungu ndoki, mwivi kwa wa mpeve wo. Nge mpe tia kula mu mpeve. Ngati kakwiza wo mu bakula. Kani kaula ka bu kaula, ka buta kusa kani tima. Nge mpe tia sarila ngolo, katuka mu bunkuta. Mpangi aku muntu kwa we. Bo bu ta mu mwina mu mwini, mu mwina bo mpe mu mpimpa. Tala ku mo ta ti meme ngai na yela mena anu mpimpa. Nge mpe mena aku kwa, kusaka ngolo ku mo bakula nsangu. Parce que mu ndunzi naku na mwele naku, esprit naku, âme naku. Bo ka bona bo yandi, bona bo kazanguriri ngangu zo, mu mpimpa kezi kakufina, kaduka ke kufina. Bio bi kata sa yandi nge mpe bena kwa mu nitu aku. Mais yandi bu kanatini mu kutini bia bibi. Ngolo za kata baka. Nge ta natina bio mu butini bia bibote, mbo baka ngolo mpe yandi nguria tina kakutina. Bungu nge kumu kaba, wambele, yandi ku meno kaba, nge avantage ba naku. Bungu yandi ta kwiza ku wena nge. Ka yandi ta kwiza ku wena nge siri vutu kusakanana. Ambe yandi tina ka, tala amwivi kakota ku lupangu lwa bantu. Meso, bunkuta bubaka nani. Meso kanga mase, kanga mase, ngati yandi bata mona, ngati bambwila. Buna ka sasala, tutu ka yoka kaka pamuka yokele. Ka mpe muntu, weko ko, bunkuta wakaba. Bungu ba, tina kata tina nsaba ku, mbaka bakutimuna. Mia mpimpa mpe mia tindoki mpe ni bo miba. Nge mpe tia kubama nguria kubama. Lemesa tia twa kuta ki mpeve, ka kutula mo yandi mu kuta baka mu baka. Nge avantage zingi zi ba naku. Beto na beno ti tukarisaka manima ni bunkuta. Bunkuta bwingi. Ntiangu bata tia bu diambu tia baka zoba. Bunkuta beto ngolo zingi twena bo. Tanwaniseno bunkuta. E ni bo bu tomo tulaka titantu ha kati dieto. Ndozi kwa lotolo, le mwana tifwani fwani kwa tibeleke, tingani ndotolo ko wa mu, bi wena, lugambani. Ni tina wako mutima. Yandi kakwiza samu nandi, wako mudioke. Ntangu nguria mbi ni wayeka, kotela. Wenge, wo bi kwena, nukuloto tikumbwete akalaka. Nguria meno. Titantu ka tikotela ko. Kutatu kudimbitila ko. Buna bo kitikumbwetela kalaka. Yandi tia meno tia mu, samu, ako tikumbwetela laka. Ame muntu beni nandi musamu mbo ka kusa bubi. Kaba wako? Mu ngana tia samu tuna ni kani baka ngolo tio kutila muntu. Kasi mungu. Diakaka, ni tukwe dingi ta sa travail. Kuna bunsungu ko, wuna ko bakusila kwa travail. Allez, bakusila travail bunsungu mpe kuta bazaba ko. Bwana ka makwela. Wuna ko bakusila kwa travail, wapota nkento ngana, wapota bakala ngana. Ka bebe kalomba ka kuyirika ka, bio ko. Omusa kwa tizengi tia nge, ke kulandi kwa momo. Nsembo le kokela, si kukokela lu. Mukono wo tanwaniseno, kuni kubaka wa tata, ni kubaka ba mama. Tanwaniseno mukono wowo. Ka tusila mu ntangu ye be kutusakanene ko ko. Wisana tufweti kwe wisane. Yikasana tufweti kwe yikasane. Hana tata kalembana, mama wizi yika. Hana mama kalembana, tata wizi yika. Ka kuzenga munani mpangi'aku musa tizoba. Mu mbandu mwamu, bitini bia mvutu babakila bio. Misibu mwendo mita kwenda. Beto na beno tubandakane mu kwe baki malongi ma mpila yita seno ma, yela nuku baku salu, nuku baku nkari, yandi mabiandi bibote kabakiri. Wote ka ta tibote, nangu na ba, nangu na. Nge ta tibiteke, ta tibibakiri, ta sambila tata. Kani bo bena mpata fioti bi basumba ku nzemeno. Tia bubi ka nge. Yawiri, biabingi kwenda. Yandi wena za tibote mbo kasa bunzela andi, kâ nge tia bubika. Yandi tala bitatu kabele saka, nge sa biyanga ti bizi bananguna. Kâ kudinga nde wendo wasa bimpompoto. Yandi bena tima tia tibote ka basumba andi, bi basumba kwa tia nge tia tibi, tia yandi bete kuzi bola. E nge bamana kusa buna nge baba na mayela katuka mu buzoba. Bungu kusaka na nge mpe ntela kwa kota nge bantu ka yitusa ntoto nti. A nge mpe sala ngolo, wavundumuka ngatu balembo kusakananaka. Kwa tuwiri? Ngeta. Wana mfumu awuti koteya biso lisusu. Mokili, tata akela mokili, mokili ezalaka nango peto. Eza mpe peto. Boni biso bato ya mokili, ntango tovandi kaka boye, tokomi koloba, ah, mokili oyo, ah, Nzambe, Nzakomba. Boni boye mokili oyo etondi nango kaka na bato mabe. Te. Te. Mokili etondi na bato mabe te. Eza nde biso moko. Liboke ya bato mabe ekomi monene. Yango biso ntango tozotala mokili boye, tozomona ke mabe eleki na mokili. Soki tata akela mokili aza peto, nde nini biso bato ya mokili tokozala peto te? Bomona wapi manga? Manga, nzete ya manga ebotaka nzete ya manga. Nzete ya likasu ebotaka mpe nzete ya likasu. Yango elingi koloba boye: biso, soki tolingi tomona mokili ezala bopeto, ezala nango na kimia, biso tomonana bato ya tata mokili. Biso moko tobanda nani kobongola mitema na biso. Tozala ebele oyo bazondima mabe te. Toboya mabe. Kasi wana soki biso tokomi na liboke monene, mabe oyo tomonaka mokili, tokomomona eloko pamba. Po biso tokomonyata yango na makasi. Mfumu awuti koteya biso bandakisa ebele awa. Bato ebele na ntango na biso boye, losambo eye kaka lokola eloko moko ya ntina te. Kasi pamba nyonso ekangami kaka na kati na biso. Boni boye, yo ovandaka na tata na ndako moko. Tata apesaka yo soit eloko te na kati ya ndako. Mais yo olingi okokanga ye. Okokanga ye na ntina nini? Po okomisa ye kaka mowumbu. Mais kasi soki bwana boyokani, bolingo eyali, wana yo oke kobakisa lisusu mwa matabisi wana ya papa, bolingo na biso eke liboso. Wana, nabanzi ekosimba. Mais soki bozoyokana na kati te, hein? Yo komitia na kati. Yo mpe komitia na kati. Wana bokomona ke noko makambo ekozala nango kaka na kimia, ekoke liboso. Bandeko, nyonso to ekangami kaka na bolingo. Tosala makasi, bolingo na biso ezala ebele, mabe etikala na se. Yango tozomona pamba te toza kaka na kati ya ba famille boye. Ah te, ngai lobi, ah ye. Ah, nalotaki mwa ndoto moko boye, namoni yo na kati ya ndoto na ngai, te, yo oza mabe. Ntango mosusu, bandoto ezokokabola biso na ba famille. Bandoto kaka pamba. Même bisika oyo tokendeke kosambelaka, soki bato wana bana bwanya te, bana mayele te, yo na famille na yo bokokabwana. Soki omoni eloko, observe. Ah, eloko ngai naloti ndoto moko boye. Ah, namoni mbuta Maona aye, tokomobunda. Ah, mais nde nini ye akomobundisa ngai, tozalaka bien. Ah, c'est que azalaka mystique, hein? Nakomobanga ye. O pamba te na nzela moninga, ye moto alinga kobikisa yo. Alinga kopia yo mwa mosala, mwa eloko moko boye. Mais yo kaka na ndoto ya pamba obangi ye. Otie, opesi makasi na kindoki. Biso tozo vivre na ndenge moko boye, tozopesa kindoki trop makasi. Toza na bobangi ebele. Mwa mpese aleki kaka na ndako. Eh! Oh, papa oyo te aye. Sans effet, sans effet, sans effet. Oh! Biloko eza ebele na mokili ekozala na ndako. Bapoko mpe bali na kati ya ndako, bango mpe bazoluka kolia. Mais yo opesi kaka makasi na yo na kindoki te. Kindoki ya nango kimolimo ya se. Ye soki aza na kindoki, yo kati na yo mpe Yo okelami na Tata Mokeli. Tata Mokeli atia biloko ebele na kati na yo, yo moko ozo comprendre te. Mais kasi soki ovandi bien, otalisi te nga na losambo te, ndoki akopusana te. Ndoki aza kaka moyibi ya butu, aleki yo na eloko moko te. Bandeko, bozalaka na bobangi ya bandoki te. Nga côté awa, nga kutu nazopesa mwa eyano, nga bandoki rien. Nga kutu nakanisaka moto te mpo na kindoki. Nalobaka, ah, tata, yo moto okeli nga, nga elikya na nga kaka yo. Makambo eza ebele, kasi tolongola bobangi. Yango biso tozozonga na nsima. Bobangi eleki ebele na kati na biso, bandeko bolingo. Na losambo, na bobangi, bazalaka place moko te. Bazalaka bisika moko te. Bobangi faut elongwa na kati na yo, mpo na kati na yo ya nde kimolimo mosantu. Na kati ya yo ya kimolimo mosantu. Ndoki akopusana te côté Molimo Mosantu ayali. Bandeko bolingo, tososola, tozala mayele. Nabanzi tosuki wana, napesi liloba na. Babo, tukwamane. Ngeta. Twamana tomo sungamana mbi bwe yelamana. Batutelele bu ti nti. Yandi watusala wena wavelela. Bakaba bwana bo, il est trois fois saint. Kani bwana bamingi bakweteke. Yandi wavelela. Ntangu tumubingulaka. Wo bata kamba Satana, yandi kwa mpa musala. Baka bata wusu l'ange de lumière, nsambu mpe tioko yandi we. Ya muntu ni betu obaluka. Kâ bo tukwenda ku lusambulu. Nkumbu Satana ngolo zingi baka na nkumbu Mpungu. Mbi ngolo zingi tulandilaka yo ku lusambulu na Mpungu. Nga bu tomo tala bo basambilaka, nkumbu Satana kenda ya duka ko. Kenda ya duka mu naminu ko. Même tindoki nala zonzela tio ko. Bungu kwa yelu kotele, ko verela kwa kwena. Ni basa ti, ko mi keti baba, ntita zo zifweti yoka. Mavanga mafweti yoka, ni kuna ka kota, munu kwe tambakana yandi, shiri. Kâ nge ni bele ta vutu kumu, benda toko, toko, ka kusa tima ko na metwena. Allez kotele nandi vutulu duka, nandi, wo ta kota mo muswekele. Ka bamuzabani. Allez vutulu duka nandi, kâ nandi kwe kumusiki, mpasi. Ni batutêle ti mbi bo ya kudukila, mo ta ti kaka, ka mo yandi wavela, amba ka mbi bo ya kotela kati dieto. Ko me malanda, me ko me kana banza bo. Me bu na mwina wo. Kana tanga mu livre ko, kana wa kuma ko. Bu na kuta ni na si yula mbi ko ya tuka. Nge wasala zu na ntoto wavela, ka mbi ko ya tuka. Meno na zo mwina ibu. Mbi, ha ya butukila. Bonso bu twe mu kati dia dibundu mwamu. Malongi tuta hana sana. Ngana me nata tuma bwifi. Me nta longa. Nata tuma buyala. Nata tuma kansa mavanga. Mavanga, malongi mana mita ma tuma bantu mama. Bote tawisa nita beno kweto. Yaki yaki. Me wakaka malongi mo katandi malanda ko. Nzila zandi zakaka kata kwe yende. Kazolo kalongoka. Wata muntu tulebu kabwa wako. Makoka ngomandi. Bumpamburi. Titumpirika. Titumpirika kwandi. Bumpamburi bwandi kwa. Kazolo ka bamutuma, kazolo kalongoka, kazolo kasa bwa nkama kwe. Mboko ye, nge ta longesa. Bu ta kwe landa, na bu ta kwe sungamana. Wizi talamana wuma. Aka, meno kani bameka ko na longa kana twarisa dibundu. Nzolo na bana bantu batusala kintwari. Mitu mia ma dibundu nzeka sola, tata ku nsonga, tata na tumba. Aba nani, ba nani songela? Aba tuma mana bena luzabu. Ngeta. Bo balongoka, ka balandaka malongi, ba mpe, bavilukiri, beka na luzabu, ni ba nzeka tula ku mantwala ngati balonga bantu. Bo batikiri mu sambila kintwari, yandi kazola kalanda malongi, kazola ko bamusungika, kazola kasaka bo kabwe, wankonokena na luzabu ko lwa mitieno mieneto. Allez, bo babele nkunku mosi, bakotele, bu beka batumba ngati batwarisa, unse fusu, babuna meno si musa batikila, ka bawu beka twarisa dibundu, me ka wata ku nsola ko na twarisa. Ata mona, mbia ya kotela ata mona. Bunsungu katandi bwa sa ko. Allez, bo bata sa bunsungu, bata banakisa yandi diki fwiri, wele. Bungu timbanda, nzo tia, matu timbi, ka timbanda tia kotela. Timbanda ka baza ka tata Mpungu wa kalongesa tio. Muntu ka mu yandi bene ka mona nkono andi, tina ni beno fonda tio muntu. Bu kafonda tio muntu, allez, ni kazakasa tio mu kati diandi. C'est quoi tenter expérience na telo mu lumputu. À la fois kwa luta longokela wo. Bala kwa beti classe mosi bata longoka. Leçon mosi kwa bata bonga. Yandi ka ko tula kuna nzo mbo kasaka révision. Mbo kasaka le tout kazaba leçon, hein, zandi. Devoir wita kwiza interrogation. Longokele kwandi, note za mbote kata baka. Mboko composition wata kwiza, composition wata kwiza proclamer. Bakiri kwandi 15 de moyenne. Admis. Yandi 7 de moyenne. Échoué. Bon, mbo kazolo mpanani yo. Je l'aime pas. Bon, tse nene ku nkari. Lwele sumba marchandise, nkuti mosi lutekaka yandi table, ni nge table yiyi. Lwele sumba bima wuma mosi ka lusumbiri. Yandi sumbiri ya 5000, nga basumbiri bia 5000. Wuta kutula nteka lo katekaka. Vernis ta yoka wo bongele. Dimpara soso bongele. Bière mpe bongele. Nge gogo, ni nkabu ta fwa, ni teka ta kwe teka, ya mpe teka ta teka. Allez, nkari wiri, nge bakiri, wuta abonnement nkari bakiri 7500. Yandi bu kata compter 4500 kwa kabakiri. Nkari sisa. Allez, mbazi sumba luvutu kwe sumba. Nge vutu lika 2500, yeka 7500, yandi wuka 4500. Bu kata wirika vutu pamuna meso ngwala dikila kama ko, na saka ni 5000. Oh. Nge siri calcul, mais 7500, diandi sumbiri ke bima. Yandi si sumba ka bia 4500. Kata mpe vuma ko. Siri sisa mpe nkari wele ye kwandi. Ka makangu ma muteleke mbila ka nsa kuma wele kwandi. Contrôle. Nge wunu teka ta teka. Kata kutula nkari ni buna bu yita kumuseka. Allez bima bisekele. Bia nge biwiri vutulu baka ndandu aku yeka 10 000. Na nsenso mpe. Ka vuta sa ko tibakasa. Même malanda ka kwizi monekana na sa travail. Na losala yandi mbasu ka vuta ni teka ka ngati yandi kasala. Pele kwa ya mbiko nkumbi na ni kuma si batele. Mbiko ya dukila kata pa, wata mona. Ku timosi batikiri, ka yandi buzoba andi kata sarila, mpanani mayela mandi kata sarila, kata vutu mona ko ti me buzoba andi nsiri nsambwiri. Bubiko ba mpanani ke kata mona siri bunsungu, bwandi ni nwanisa kaka mu nwanisa. Mu mpila zazansoni. Allez bo kata tabo yaki, ka kutula kuna nzo. Hein? Bati musu tuli sitela ka bima. Tumene nkari bwiri. Yenda kata kwinaki. Ah, mbo ta tala. E kati kateka bubote. Ni loka kata loka. E bo kata sa bo diki fwiri. Wele. Bo kata sa bo le loto lo ndosi mpe. Kela. Tio tibele tia tibote, tibalukiri. Me ta landa. Mbele mu nzo ka yiba naku, wa ya sumba ngati na dila kayi. Mpangi na yaya, monsieur, dame, tata na mwana, nguri na mwana, mbele mio ka bidilaka. E bubote kwa ni mpoli ta kwe wisana. Ka mu lumbu tiotio, bala baka yirika musamu wutumene, nge mu lumbu lutuma, diki fwiri, wele, mu ti kata zolo songela. Ni zenga mpe ntiaka mu zenga. Mbele lusala ni yo mpe ka kuzengela. Kuluna. Me ta landa. Ka mbele mo ka yibaka mvu na mvu. Tuka ti la bela mpe kintwari, mvu na mvu mpe lo kintwari. Ka mu lumbu tio bakiri ngolo kabonga mbele yo nge kaku zenga, bungu nge musamu yirikiri yandi dikiri mu bakiri. Bo dikiri na mu genero tata Mampungu. Yandi bu kabakiri mayela mana, mu mpimpa kesi bu sa yoka. Balukiri mu bubi, bio bibote bieka mu bubi, allez bikuri. Bu bikuri wukata mona, wuka muntu na vanga malumbu lokela kani. Allez mpanandi wukata ko bwana mpanandi. Ah, me kani sakana kako. Zonza ka mu kati dia nzo. Ke mu katela nkari yo ka mbo batatela kari yibela. Ni ku bubi kwa ta kwe. Allez nge moni simba ka mayela mama bote bungu lendele mu doka, mpanako. Mboko nge mpe buzebi ti ni bwabu, nge ta kwa nkumu ti batele, tate. Meno, ka nayenda sompa mbongo za muntu. Ka nayenda handa. Meno ni silaka ti meno ni nge waku sala. Nkari ya wuyi, ni yirikila misamu miami miamiansoni, tata kela nkari andi, beno babi mpe kela nkari andi. Tusa bo, manisi, kuko na dinga travail ka kusila. Yandi wakutula kasa misu mianu marque zazansoni. Mantema mu nkanda mvula. Karla mi mu, karla. Tala même 2500 siri nandi. Zimbakana, zimbakana. Kavuta ta nkari ko. Ngati kavuma. Allez, we kudingila bantu kukambila mu nzila bakubuka mbongo. Ka bakulenda ko, lumbu tia ko bantu kukambila nge kuduka ko. Ka diarrhée ko baka kuvuta, kwenda ku bantu bayimini ko. Tata bakasa bidimbu na bi, mangu. Makulembana. Allez, bampe bafweti bafutu mu balukila mpe. Wukangi muntu yo, allez, bafutu nyani beno bafutu mwisa mpasi. Ka tuhana kani nse kwe ba nsusu. Nge wa mbote, enda mpe kwa wa mbote. Bon, nge kuna na mbele mu kati dia nzo ko, nkesi kuzu kubaka, kwa bo zengela mpangi aku. Ka tala nenge mu zenga mpangi aku seke mbele. Nina. Kuna waloka mpangi aku tala kuteka na mabanza mama, ha? Biko muntu aku. Kuna yirika mpangi aku diambu biko tala mbike na mu kati diaku. Aka yituka. Ka mona walenda, kani buka bunti. Wo me tala muntu ta mona mpasi. Wo me nyongene tia kata mona mpasi. Munkuta mo kumbaka. Ambu bo mene ni nyongene ni kamona, ha? Mpasi meka mavanga mabi. Kani, kamona mpasi yani beno bungu mavanga mabi kaka, kasari mbi yani beni kumu, kari, kaka yituka nduko me yandi ko yandi buna tuka nsinsa. Neka nsira mpa verre la ko, bungu ntubiri mbi. Boni nutubila mbasu ko muntu, formule ya mbasu, ka nzebi ayo. Mbo ba? Ka tala yituri mu kati seke formule ya nzebi seke me pompi nzena. Kani kuta kutisika ko, muni bana bunkuta. Mbele sa muta kute. Muni bana bunkuta. Pana ni mpasi kata mona me nsiri bwabo. Mpasi za baza yandi, beni bu kitula ko mena, parce que bwana, bu kadingiri ka winda teri. Buri penzo mukini, di vutulu kumu karila. Ah. Mbi ya yandi beni. Bu kiziri ku nzo ya meno, lebe kata kwe lebe ntambi kiziri ka kumbwila laka. Bu kata simbuka ni kakulu kumu samukini. Même pas mulungulu ku tolo. Mame, abo kasi wisala ko. Nge tika ku nga suki za ku nsabi. Pinzu mukini pa double fracture. Yandi yi, beni, kamenwani. Me kani fioti kani mu benzi andi ko tika mona mpasi, ka mpasi zi mutulili. Bungu yandi we yika kumwisa mpasi. Siri baka vele kuna, siri kota camion kuna, kizika kumwisa mpasi ke kungana ka poison. Wisa accident, malu mu tiamu kini fwiri. Amenge nzi. Me ta lande. Yandi beni bakiri mvutu. Tiori tisambiri tia ma kedika, tidiatilaka bo. Ha, mbo tatala, teta kuta mu nzo ni siba ke kasiba, ha nzaba, mbo tatala, ba mama mbo na bunda ka bunda, mbo tatala. Eh, ho! He, meno nkento wo, me sisi ka bonika, me si meni sumba bia nsuni, a mbo tatala. Kani. Nkento longo lufwiri na bakala, e batâka ti bu koma nzo bakala, te ku nsa mfulu, ka bana mu nkento kuka. Nge mpe bonga ni komba ka komba, nge mpe loko ta ku tiloka. Mu bika kwandi na buzoba bwandi na buzengi bwandi, eh? Kasala kwandi yandi, kaka nge nda kwaku nda, na mayela maku. Kâ nge bu tusa bonga buzengi, bo ta koma nsa mfulu yandi, siri bonga na buzengi bo bwa yandi, mweni welele bo nge mpe, kuta zaba ko. Bungu bena ko sasa timfuna na ti ntete, ka ntio nguria ti ntete tingi ko nge beni tiekaba. Wele kota ko bo basaka mimpompo to beto wizi kutumonekena. Na sa travail kaba na sikunga na nzo bo. Kaba kani mukento. Kaba kani bakala bungu kariri meno. Tinkeni. Bungu kari yandi mpe, tinkeni ti tia mulwata. Me mpe ntiri travail. Na me nta sa na nge wunta wosela nzila, ha? Mosi kutusukina kwa kubikuba. Tala mona muntu tisari tia ngolo tia baka baka tika, ha? Tiari tia tingi. Mavanga makiri sarilaka, bisalu kiri sarila bantu. Bantu kiri mwisaka, ha? Mpasi kiri monaka meni me nzokele, nde monaka diambu ko. Mbasu losele. Mwanza, tubiri, mpasi mbongo aba mugana. Kona posina, kakatuka, meko mfuti, ngingana gana. Fwiri. Ni travail ntiri, fwiri. Buni nge ka ba directeur, ka ba ministre, ha, nsa yokele. Mbo yandi wasala bwela. Bakala dina. Yeka beni mbo luzolo, ku bakala dina. Ye. Ye. Mbo ka nge beni ko suke. Kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga maku i nzonzi, kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi ko. Mavanga maku i nzonzi. Ya kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga maku i nzonzi, kuzolo kwa tata ka kwe nzonzi ko. Mavanga maku i nzonzi. Na moto kanwani na mwela nge. Eh, ya, ye, ntondele. Na moto kanwani na mwela nge. Eh, ya, ye, ntondele. Neta. Meka lumfunikila kambe mbi kwani nzena. Meka nloka kansa na mbote. Me bu lumfundikila fwema ka lukwizi fwema ka. Me ka lubikurila makundu ko, ka lubikurila makwela ko. Me bu nsuwa ni lubikurila. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Meni bio kwa nzebi. Bu ndingila travail zakaka nzebi zo. Ka wamana kwa musu, bu tala bu tusungamana. Eka kondo kwa zaba, bakisa kwa tuku bakisa. Tia diatilaka bu, tia salaka bu ngatu wa fu. Bungu bakaka bati bakila mayela mamabi, bakaka ka bazebi ko ka bo kalendi katukila mayela mabi, ka bo kalendi nwasina mayela mabi. Nsangu, tweka mpo kuluyiki mayela, ngatu wa lembo vutu kulu sakanana. Meta landa? Ngeta. Bu bwana ba mbuta za bantu, mwana wo ngolo ku katelamaka bu taba ko. Ngonda zi batelamanaka zilungiri, kana mvula zole ka katelamaka ko. Nti biri mu saka, makumbu. Makumbu biri mu windaka. Ngati ka telama bungu mvula zeka nandi ka bu taba ko, retard kana ba wina makumbu ngati ka telama ke diati. Hana kabike? Katu. Mwana nlebela kani ni bwa kwa ngolo kani mu kwindila makumu kaba na ngolo. Hana kabote. Kâ nge siri bongele mwana, windila makumu mu vutu muzenga, mu kwinda, muna mpa na mu kwinda mutu kapasuka. Bina ba bibi. Bungu mavanga mabi ta tuma kwe mwana. Kâ mu kaba na kumu ngolo kabela na ngolo. Akani, tona toba ko mutweke, ko mukambiri ki, ko basebu, e kaka sema kali bu pesa bana mutu wo, po kasaka ni po mupota wo ngati bakwana po buzitu. Hana pesa mu kuzenga. Ngati wena mvutu mu kukaka mipata na bisalu biani. Kati wiri, eh? Ngeta. Bungu sakana bata zolo. Kena ni dingi mpaka yandi. Bizi ba mutsotsa, katoko kala mpe kati kala nguri a kala. Ama, mabengele ka bata vutu bako. Katuka mbali. Tia mansafia, mwana, tia vundumuka. Muntu na muntu, wumana wumaka, alukwenda mpemba ka kalu, hana yiba tele timu lumputu légitime défense. Kanukulu yalu mpemba babakilaka yo. Mbali wakala kwani, kena ni zoloko kasaboka, bota mutaka ngo mu dingiri dukiri boka sakani ali saka windiri ntu, kabuni wa mpemba yinandi. Bungu, mboka keti fwa. Meta landa. Wolo kena fwila mu buzoba. Kani, obote na dukisa mutu banzenga. Ka ku sanzi bu banzenga mutu, ka boko mona, ka muka makangu. Ka kento aku ta zonza na bakala kana, me ntu banzenga. Na pu! Saba tene ntu na. Buna ba bubi. Buna ba bubi. Mabengele. Mbongi na mwana yibwire. Tala fwa tala vuka. Vuka, hana ta dukisa mutu. Hana lembo ya lembo. Wa butieleka bubisiri, kamba bu ba lembo ya lembo. Kusila bakana ko ti me bubi ni kwe sa. Na wombela, ni budusi bi mu kati dia. Bungu wasambilaka. Tala sari bongele lukaya. Lelo, silo kabwe, lelo ko muntu. Wasiri, lukaya lo mpe lelo mu hondela. Lo kwa luka wasiri, lelo mu hondela. Zebi bungu dia nti? Voilà. Dozu kwani nakisa nge letele. Bo munu kusa sitani mwana wa nimba, kaza kunimba nakisi dozu. Lufwiri. Donc, bo muta kuhana bilongo, fweti zaba, kansa dozu mpe ni kuhana. Tia bata ti mu mpeve na mayela. Kusandi busa busa. Kuyirika ni mayirika mayirika. Ni hana bantu babi nsangu, nongela ko nandi kabaka mantwala. Meno ni meno, kaka zeba ndi kani tima ko. E bantu mpila mbanga mabi kwa badukisaka. Bungu kata sa bunsungu, bantu kata sa bunsungu, tunanaka, tunana. Ni mbi ke kalusibila. Ka kupo tiako. Wo bâ na luzabu, ka kuna sibi mbi. Poste ye kena, bamukatuli, directeur bamukatuli kasoma, mayela mani mena. Mbo ku bawu kaka. D'abord, ka tati kata kukatula, baka buna nsayi yiyôkele. Demande pas, ma yisa ko beto, ma yisa ko beto. Ni nwana beka ku nwana, bungu mayela mena. Beto tubele koko te ku l'école. Mwana dukaka premier mu classe. Ntuli dinga, le premier jour de rentrée scolaire, ti dinga ta zakala na yandi. Mwana wa classe bantu ka kumbanda kene bazakala. Bo kata ti zoba kwa ti na kudinga na zakala. Ambo kujo. Muntu na mayela bandakana kwa bako wa, bandakane. Kusoma ko. Bakukatula ku salu ti lemu na bisalu bitanu bi kudinga. Allez nge ni mfika, mfika, mfika wakasaka. Bungu luzabu lwaku lwena ko. Kono ntangu wa kusa travail. Bayi maku masa travail. Luzabu lwaku lu kusongele nzila yivukila. Buna batata na bamama. Beto mpasi zazingi ku Kongo, ku tindombi tia beto. Tia beto mu bungu dia bo. Ka tuzolo ko ta longoka. Ka tuzolo ko ta bâ na luzabu. Ka tuzolo kwa tabakaka. Tuzolo kwa tatumaka. Ka muntu ka monaka ni tima ko. Zolo kwa paparala, ka kubakilaka ni tima ko. Yenga sukulu. Bandeko ya bolingo, touti koyoka makambo ebele oyo Mfumu auti koteya biso ya esengo. Kasi Mfumu, na liboso, avandi ye moko amituni: Ah, mais bato balobaka mabe, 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 ebanda nde nini? Ye moko, eza te ke, oh, amona yango na molimo te, te, avandi ye moko, alobi, oh, mais mabe ebanda nde nini na mokili? Amituni, oh, te. Apesi ndakisa moko boye. Ya lokola bana mibale na kati ya kelasi. Bazopesa bango mateya moko na kati ya kelasi. Boni boye, oyo azwi eyano ya bien, mosusu azwi eyano ya mabe. Mais moteyi kaka moko. Mais ndenge nini? Ntango oyo azwi ya mabe, ye amoni, oh, oyo azwi ya mabe, akosala nde zuwa na oyo azwi. Mpo pamba ye ayekoli te. Azwi ntango ya koyekola te. Bandeko ya bolingo, eloko ya motuya ya mabe ebanda nde wana. Mabe ebanda nde na zuwa. Zuwa nde mama ya mabe. Mama na tata ni wo kwa. Mabokoli. Zuwa aza nde, c'est-à-dire, mabe, ye moto abota nde mabe. Apesi lisusu ndakisa. Lokola bato mibale bazoteka na zando. Basombi lokola marchandise na bango ndenge moko. Baye na table. Na mesa na bango, oyo azoteka, oyo azoteka. Mosusu wana ye avandi, akomi kokanisa, ah, mwa mombungu na nga oyo, te. So namoni mwa eloko nasombi te, nga nakomata te na mombungu oyo, te. Esengeli nga nabombaka mwa ndambo ndambo, nabombaka mwa ndambo. Oyo mosusu avandi na table wana na mesa na ye, ye azoteka, azoteka. Kasi soki amoni moto ya mapa aleki, asombi. Mwa bière mpe ameli. Eloko ya kolia mpe asombi. Kasi oyo avandaki wana lokola aza na makanisi na ye, mombungu na ye emata, ye azosala ba dépenses ya kilikili te. Kasi soki toye, biloko na bango esili, mosusu azwi 7500, ye azwi kaka lokola 4500. Ah, akomi koloba, oh, mais yo toteki ndenge nini okomi na 7500, nga naza kaka na 4500. Zuwa ebandi. Yango omonaka lokola tozalaka na kati ya bazando. Omona boye, o te, ye atekaka koleka nga te, faut nabwakela ye eloko. Soki osali bongo, oza mabe. Likanisi ya mabe ekomi koyela yo. Masumu nde ebandaka wana. Mpo yo osali makasi te, ozala lokola ye. Yo ozozwa ba dépenses ozosala. Yango bazoloba boye, toyekola. Soki oyebi te, kosala zuwa na moninga te. Bapesi biso ndakisa ndenge tozalaka na kati ya ndako. Mbeli oyo tosalelaka, biso tu, tokata mangolo na yango, tokata nyama, balambi na yango, bakati ba matungulu tu. Ka mbeli wana kaka ya motuya tozalaka na yango na kati ya ndako. Lokola toza na kati ya ndako, soki mwa likambo songolo mpaka ekweyi, ka même mbeli wana esalisaka biso, moto azwi makanisi, azwa yango mpo atuba moninga. Zuwa. Eza problème ya mbeli te, nde zuwa na yo. Zuwa nde mabe na kati ya moto. Moto akozala na zuwa na pembeni ya moninga te. Bandeko ya bolingo, lelo eloko ezoboma mokili, mabe oyo tozolobela ebele ebele wana kaka, etondi nango kaka na kati ya zuwa. Etondi nango kaka na kati ya zuwa. Yango biso lokola tozali bato oyo toyaka, Mfumu alakisi biso lisusu, ye ntango ateyaka bato awa, jamais Mfumu alobaka que non, que te, bokendaka koyiba te, o bosalaka bato mabe te. Mfumu ateyaka biso kaka maloba bolingo. Kozala na bolingo. Ntango bazoloba bolingo wana tozolobela, eza te ndeko moninga ye, yo okomi olakisa ye mino. Ah, ndeko, te, bongo te. Bolingo ebandaka na kati ya motema. Soki eza na ngo na kati ya motema, bolingo ya bosolo wana, soki ebimi na moninga te, eloko ekokabola bino te, zuwa mpe akopusana pembeni na yo te, mpo bolingo na yo eza na kati ya motema. Mais soki eza kaka ya mino, kaka mino, ah, zuwa aza pembeni, soki zuwa akoti yo, ah, mabe ye wana, okomosala mabe. Bandeko, oyo toyoki ya motuya oyo mfumu ateyi, eza nde zuwa nde ememaka mabe. Sikoyo biso bato tosambelaka nde awa na mbongi, toyakaka awa, toya koyoka. Sanza mobimba toyaka koyoka mateya ya mfumu. Eloko tokozala na yango yaka bolingo. Kozala na bolingo. Ekozala mpe na boyebi. Soki oza na boyebi, okoloba, oh, nga oyo bateyaka nga likambo oyo te. Zuwa eza mabe. Soki nasali zuwa, emema nga nasala moto mabe te. Te, zuwa eza mabe. Yo okoma okima. Wana yo na mabe, bokabwani nzela, yo oke na bopeto, mabe mpe ake na nzela na ye ya mabe. Nabanzi nyonso tu wana ekangami na liboke ya bolingo. Zuwa totia pembeni. Kasi toyekola nde bolingo ya bosolo ya kati. Bokomona ebele mfumu ntango ateyaka biso awa, maloba ebele oyo ye ateyaka biso, ezalaka toujours maloba kati na biso. Ye ateyaka bomoto te, parce que ye amoni yo boye, ah, ye te. Ye alingaka kobongola moto na kati. Mpo nyonso to ewutaka na kati na biso. Bandeko ya bolingo, nabanzi oyo tolingi tokanga na mitu na biso, eza nde zuwa eza mabe. Zuwa nde mabe. Kasi tozala na boyebi, na bolingo na kati na biso. Nasuki wana, napesi liloba na mfumu. Biyuvu. Question. Baoyo baza na ba question. Soki ozomona wana eloko etungisaka yo, ah, nga mfumu, nazalaka nani boye? Namonaka likambo moko boye esalaka nga ke liboso te. Mpo na nini nazalaka boye? Bakotalisa yo na elongo, bakotalisa yo moko te, mpo pamba yo okobimisa, okoposer question, bato ebele bakobika nao. Donc, bozalaka te soki basengi bino ba question, bobombaka yango na kati na bino, boposer ke ba question. Esala biso tu tokola, tozala na bwanya. Ntango tozala na bwanya, zuwa akoyaka te. Ba question. Muntu sila lemvo. Ako mayama ni nsi. Tala muntu mayama mena nde, nsi mpana. Mayama mena nde, nsi mpana. Eh? Yo batele miangu mia nandi. Mayama. Eh, yo batele. Batata, mayama bonso batele miangu. En fait, muntu wena misamu mia nkabu peleko na mavanga mene ti ma nkenzo, malumutelakana ka misu maba. Mene ti ma manata kwa miangu. Ya, yandi mayama mene, ya miangu mene. Ah, yandi timpala tiena nandi, timpala ni timbanda. Yandi timpala tiena nandi, timpala, bo ba zuwa, ni bo tusoze. Kata wale tiena nandi. Balongo, tukomane? Ngeta. Yama, mpasi, douleur. Mayama mena nandi. Bantu bakwe mwisi ki? Mpasi. Mpasi. Donc, yandi ke mayama mena nandi, ke kwe mwisi bantu mpasi. Il apporte toujours le malheur, hein? Aux autres. Souffrance kwe nati kwe bantu, mayama mena nandi. Parce que tâ ti, ah, yama nta mona. Mpasi ni ta mona. Ka mpasi zo, muntu kusiri zo. Wo kusiri zo, mayama mena nandi. Donc, tambikiri mayama. Sa ti muntu wena nsabi zo, hein? Mavanga mo mwa matu. Miangu, tia batele miangu. Bongo, wusa miangu, ame mpasi kata kusiri. Ngeta. Eh, moni mayama. Batata na bamama, nsileno lemvo. Ngiena Malanda dia Bakuma, mwisi Kwimba, mwana Mpanzu, ntekolo Ndamba. Kiuvu kiena nani, mu mbandu ya ntama, bamana zonzila kindoki kiena nsamu wa mbi ko. Namana wa bangula mu lumputu, buna bo bakwe teke au sens strict du mot, kindoki, bo bata, science occulte. Kâ bo bata, non, science occulte, restons là-dessus. Bo bata ta science occulte, na mana vutu bangula kwa mu lumputu, ça veut dire une science qui n'est pas ouverte, une science cachée. Kâ bo tuta kala mu kikulu, ni wubâ kikulu kia Bakongo, ni wubâ kikulu kia ba Mbeti, bo babonso, bo bata ta ti kindoki ka kiena kima kia kibi ko. Kâ mu mbandu yawu yiyi, mbandu yi kwa ya beto yiyi, ya kikulu, bobo bata zonzila kindoki, mfumu bo kazonzele, kindoki kia kibi kiena. Kâ bo tuta kwenda ku bakaka, kindoki ka kiena kima kia kibi ko. Busiri même kundu. Mu ntama kundu mu kela kanda. Kâ lumbu titi kundu kieka kima kia kibi. Bon. Mais nzololo lwa sensomone ti, lwa tomo sensomona ngatu bo. Batata basungana. Mo kwa mwele mbuta muntu mu tiyuvu. Bongele kwandi bonso kasansumuni, kinona kia mulari, banguri mu lumputu, banguri ete nzatimuna zandi. Kâ tamana kala kinona kia beto beni, bonso mu mo ya beto beni ya kilari, ya Kikongo, batê kindoki. Tamana ya bangula. Tamana bonga étymologie, mbo tudukisa loka mu kati. Kindoki, loka kwe mu kati. Or, mu loko mpe kwe mu kati. Donc, préfixe radical na suffixe. Na suffixe na. Yoka, aba zebele mputu. Mura ndongese. Kindoki, loka, muloki, muloko. Donc, bio biabiansoni bita kwenda mu kati mo, ka bena bima, en fait, bisaka apporter bonheur ku bantu. Puisque nani batêle kindoki? Batêle kindoki. Wo wena kindoki, ni wo ta loka. We muloki. Luta yirika mavanga mabi. Mabi. Ngeza mfumu. Wo ta sarila kindoki, ni wo ta sa muloko. Donc, ta sarila kindoki. Yandi we ndoki. Or, ha luzi sa peut-être mwa luwawanu fioti na bo lubanzili, ni ha luzonzela kundu. Mu mena bungulu luwiri, bu mbwene kasi ka confusion fait ibele, parce que kundu, bonso bakamba ni. A ndoki kwa mpe kena mpe débat yandi ka babingi basaka yo. A ndoki kwa mpe. Ni bo batanga. Ni wo kwa mpe. Ni wo. Kundu, ni mayela bonso lutêle que non, science occulte. Science occulte. Mayela mana, lendi ma sarila mu bubi, lendi ma sarila mu bubote. Wamana ma sarila mu bubote, hana ka sila tindoki ko, siri garder sens propre andi. Aya yandi, batâka yandi na mpamba ko. Aya yandi kundule nandi. Aya yandi mystique kena, aya yandi, bakaba ba mpandu ze nandi. Mais wamana bia kwendela mu bubi, bakutêle ndoki, bakusongele mulemvo. Aya yandi bakaloka bantu, bakafina bantu, bakasa. Bakusongele mulemvo. Buna, binona bio bia bele mbuta muntu, mu mena bumbenzi, ni wo tutarila bio, tata lusina bio. Ako tukwamane? Ngeta. Samu wukangamane ni ke. Mbembo kwazi. E bane batêle Nzambi, Nzapa, Nzawe, Nzakoba. Bon, tia bonga mpila zazansoni mba nata mu zu dia nge. Yandi tata Nzakoba. Tia bangula mu zu diaku. Nzambe. Nzapoka ni bona bo. Mbwa bangula mu zu diaku. Mbo kwe bangula. Ka bivutu bâ mpila, ha? Mosi ko. Mbembo ze ko mu zu eri neke. Yo batêla ku zu eri. Mbembo ze ko ntana yala mapasa. Ku zu diakaka bwa bubote bwena nsayi. Kâ ku zu diakaka nsamu wa nsuni we. Kâ mbembo mosi wayi. Ko biele be. Donc, nge we, bo bwe zu diaku, ni buna nati na mpe misamu beto ke ta ngumukina ta yayana. Beto mayela ma beto ye mabongela ku mundele. Ni yela bu kata bangula, nge zingi, bu kata zuza, nge zingi lwa bangula mu zu dia nge ni ngana ta yanana. Ni bu tukwa tunaka ni hana ta vonzakana, nguria vonzakana. Bon, ta bonga mbuta yo na ti kazebi kani fieti lumputu ko, mbo ka kubangurila madiambu, kani wuma ka yaya nako. Mais wo wena si longokele mia mundele, vutu longa na zu diandi, nguria yaya na ni wo kubelaka. Contradiction mu zi ba interprétation ni yetu wumunaka. Bu ka bu ta zonza mbuta muntu. Me nta zonza Mulari, yandi Mangala. Mais mbembo ze kata dukisa me ka nzonzela za buna ko. Naka, mais yandi siri buna nge ta kontisa. Maintenant, donc, bu ta bonga, ni bo mi kwe bele. Bantu bayiza kwaku. Bayiza na bima bio kwe nati. Tata, ntiene ti bio, ba ntiene interview, bio kwe dieka, ba kwe sa recherche zaku, kwa mindele. Biziri me têla, nani zonza zu dia banzenza ko. Me mu ni zeti sa kinlongo kia bu ni ba ku katadani mu zu dia ni zonzela, ka ni zonza mu kinzenza ko. Kaka salu bele bu zonza mu kinzenza, mbele mu zu dia kufwa vutu banga mu nzenza bu batu beko ni mbu waka, zu dia wudio, nga nsangu za bele za tula mu bawu. Bo tata nganga ngo mbo bangula. Wo kani, tayisa, constat yita sa, mu recherche tukwe seke. Wo zonza mu zu dia na bangula kaka mi vula ko na nzila, mosi ko yana kwa mi yayanaka. Na tala mpemba yena wu. Bungu meno, wusi wuta kunzangula. Ngangu zo zita kuntuma zonza. Na nge ta bangula ngatu ka tuna ngangu zimosi. Bungu zonza énergie. Ntangu zibâ ko ta zonza, papakata, papakata, ko ta zonza nge beni kwa wakata, lemba na mu zu dia nge beni. Wa bu baka. Kuna nge beni. Allez, yandi nge lembo na nge nguria nge beni wena. Yandi ta kwiza bangula kena nguria yandi beni ko, ka lutuma ko. Tia bu ta kati, musamu ku kati wubaka. Zu dia ko dia kunturiri. La prière, c'est le reflet de la pensée. Bo nturi bo, nene sile. La prière, c'est le reflet de la pensée. Mio mita mabanza, mio mita duka mu tisamu tiaku na mavanga ma. Ngeta. Kuma kumosi nzele kwenda Lemba. Base ya Lemba, ni yo yidukisi mfumu. La prière, bobu katêle wo mfumu ku Lemba, ka basaka réciter prière. Bobu batâka ka ku Lemba. La prière, tu vis. Donc, bobu ta, mio mita duka, tu dois vivre ta prière. Ta prière doit vivre. Lusambulu lwaku, lwabâ na zingu. Lo ni lusambu. Ka lwa lwaku luta banza, bobu tisaka ke, bobu kani, kani. Yina mbeta nti kwa prière mu kati. Tu dois vivre. Ni lo lubata lusambulu lwa kati lo lutêle mfu. Donc, bu kadukisi wo, muntu lutula hana ku Lemba, nganga Lemba dina ni bo. Yandi ni bo kwa katolo sulu. Matondele kweto. Babo tukwamane. Ngeta. Mio mibanza, ni mio zonza, ni mio yirika, tio ni tisambila. Ka beto na benda tika, mita banza mia kaka, mita dukisa mia kaka, mikwe yiriki mia kaka. Ka bu tata bu ni sambila ka bu baka. Kutula kandi wuma ko. Muntu mwiri ta kwe zonze. A kani. Me bu nsiri ku mangali nzena, ni wo kata yo. Ya, me, mazumo ke zola ku makota ma. Wo tata na wara, nsanya na ndo kata kwe zonze. Kata mona kuti, kati nandi kata vonzekesa meme kata ta. Kata mona kuti vonzekesa, kata ti vonzekesa. Allez, mabenga, meno luka bukunduka, meno. Ni mu kala ka tiyuvu mbuta muntu. Wa kutêla ka miani vulu waka, bantu be bivu ya baka nzaka. Tabongeno nkumbu ya nganga. Beto bubele nganga nani? Nganga ni muntu, ni salaka mpuri, ha? Wo sarisaka. Nganga ni muntu sarisa bo bele. A nganga ye kuneke. Lutula kuna kubukiri. Kasa ni mpompo to bobo. Lusambulu bu ka lwiziri, ngolo nsangu zazingi. Ko kwa lwabaka mpila bibiri kwenda nsangu ni banganga. Wu nganga ye kuneke. Nganga ye kuna yibukake. Nganga ye kuna yifielaka nkandi. Nsamu bwiri muntu fwiri ka bo lukwenda, wusa vinza lukandi mu nitu, peleko mpata ku mugana, keti nkuti ni bikula keka, bikulaka sariri salu. Wu kani ndoki ya katile na ta dia bantu e. Muntu dia mudile bu, bu, le, be, he, he. Bon, tizongo tukubula muntu na ngati kafwe. Nganga mpe kubula tizongo muntu na mpe wufwiri. Wo kani, ni wutu tata, me bu tatika zandu, ka bu tabâ ko yandi kwa tatikaka, kani ke bika yandi na loka nkari ya yandi, nge, sakumuna nzeka ya, sakumuna. Nganga salu tio salaka, sala tio, allez nge nkari ka yita vutu bâ ko ni nkoko tuvi za kuzungana. Ni mitana nkangala bomi meka kwa kuzungane, mwini wa mungengola. Me ta landa, bungu nta tata ti lusambulu tu, lufweti bâ mu kati dieto. Tia lutêlaka ti, kani bo tuzonzaka, tabâka na bunkuta. Meme ni ta bunkuta bâ nani? Nguria samu ni lutêla ko. Même ni dukisa me bunkuta banda, bungu mbangi ntete ni Ni me beni. Ka muna kuti mi nta longa miakaka, mi nta yirika miakaka. Wa ntete ni me beni tuka mia sarila, tala kani nsembolo kwa me beni zito kutuka. Yandi wa mbi. Nguria wa mbi wuta mona bo. Yandi wa nguria wa mbi. Milembo mi kwa mi ta kala ko me? Mitatu. Bo ntata yandi wa mbi ko me beni fois trois. Nsembolo ko me beni fois trois ziba. Wakaka ku ndeko yita yoka kwani, yandi wuta sungula mulembo mosi kwa wuta kwenda. Timbangi, mbangi mbi. Sa bakaka basaka ti, yandi wa mubi, toko mona mbi ya nge beni, katula ni disu, tititi tibwiri mu disu dia mpangi'aku, toko katula mu disu dia nge beni. Ka beto na beno ngolo zazingi disu dia mpangi'aku ka tata kutala. Ka me nge beni kuta me tala. Bon, yisi za kusambila, bele ta kwa bele, eka mama nge bu yala, eka koko ba natiki. Mbo yoka. Ka bele kwa bele ke bu yala ba mu kwe seke. Nge wuna ko bakutela kwa ti ngwa si kulokaka, nsangu, lobo zakala ku makwela. Nge ba zebi si nga ti yala tieke wuna, babaka tina, bakwe ku tini. Ka nge ndoko kwa ta kwe dinga yitele, ngwa nge si. Amba toko ti nwanisa bu yala bwa nge beni. Allez, nge ba kubikula bu yala, yandi ka se ba bikula. Ka se ba sarisa ko. Nga mweni kwa ngwa kasi, nge peleka na ta mu loka. Ni kana ta bebela. Ifu ya beto beni ka ta sala mweni ko. Kere magambu. Nganga yoyo, mia mibi na mia mibote tuta kwenda, ni hana tutele ke bo ti. Wo ta kwiza na malari. Wuyeni bilongo lukayulu mbukiri bi, lendi vutula mu wundela. Dikiri kubaka, vwandakasa kwa, vwandakasa yeka poison kafwa, kanwa, fwiri. Bantu beko batâka ti basa blanchir le mensonge. Tala bwabu twekena. Bantu bebonga numéro zawu. Magie ma téléphone zawu zena nawu. Bunganga bu nsisilaka nabo nandi. Bundu bunganga kusila à la mode aux États-Unis, mais tisari tia Nzambi. Dukisiri bundu, tamburi mpe na titre. Ka bi kasarila kaka bena kaka mu timpeve tia makedika ko. Tima tiandi kasikila, ni mona kisa muntu kasikilaka. Ka, ibu kata kuta, maka lute, bon, me bu nsina mana bantu muntu ani sikilaka. Muntu tâ ti me ntu muntu ni sikilaka. Timpeve kani kwizonzela komera mina mvili kwizola bantu. Ka ku ntu, ka ti tio, ntu muntu kani sikilaka. Tiza wata kwe bantu. L'occultisme, c'est tout ça. Occultisme ni baka ntia mpila, nge banzila kwa mu bubote, yirika kwa mia mibote, mbi ka yikotela. Kusweka ndi kani tima. Alors bakaka bo basaka, tindoki ni nti? Swekele mia mibi, dukisi mia mibote kwe bantu, ali mu mpimpa, yandi beni baka zaba mbi ka bo kasilaka yo. Ni hana keka kabi, kani nge kwa weti sambili. Nda banziri kwa mu bubote, nda longe kwa mbana mpana ko sa mia mibote, kwa nda banziri mu bubi. Ka kuna mpila ni mpila, mbembo ni mbembo, ni zi baza lumputu, ni zi baka ntia mpila, bubi ni bubi kwa buba, bubote ni bubote, ka kuna mena mitatu ko. Baka swama kwe swami. Message meka baka na swama kwe swami. Bunganga tazolo ko, mbo kasa défendre bunganga, mbo kasa défendre kindoki, nga tila mona ti ba bibote kwa beno. Façon bibi kata kwe longe mu tia mpila yawe. Bu kwenda, bu kwenda, mbala ni fwa beka fwa, ka bata kutêla, o kari bubote kwa bwena. Si bantu mpasi bata mona bubote kwa bwena. Kani, bubote ni bubote kwa, bubi ni bubi kwa, mana sa tima. Nge nsayi ta mona ka ba mpangi'aku mpasi bata mona. Bika tima tio. Nge bu mona nsayi mpangi'aku mpe kamona nsayi. Bo ni bubote. Ka kuna mbemba katutula wo. Kumira mina ni bio kizi sungika. Nsa batata miamiansoni nge beni. Bungu ta kutêla ti kani, bo bu kwende kwaku nga ti ka bwe, bo bu kwenda chakra bu sa développer, ora ku bu yisa buna, wo kwiza mu fwa ka kwizi fwa. Amo ti kwa tali mu sa ti wo mu vilula. Hein? Ti kwa ta dingila kafwa, nga ti bu keti mu longa mbo ka keti vilukaka kwa. Mais nge kwa ta dingila kafwa. Ni hana yeka kabi. Système, mabundu makaka système de défense kwa bakulu songeleke, nga ti ka bo, ka bubote ka bata balu songela. Beto ka bubote kwa tusongela ko bantu. Bubote bo ni bobo kukela mu miamiansoni. La meilleure protection, c'est d'être innocent. Innocent. Kundu ti kadingaka ntondo. Ka kuna kundu dia lembo ntondo ko. Eta landa. Nsangu bata tâ ti, enseignement zazingi bata tuhana. Wuna ka bata kutu wuna, nga ti twendele mu kukirika miamba. Kani, miamba, mbungira mbongo zawu bu tileka. Bubu ba étape yiyi, weke gaga, bubu ba mwatu, bubu basiri batêle, danga ma livre, mama, livre ni nge beni. Tuvumbuka mu Paris tala kutandakina ntangu. Nsamu nge ka kata hana. Bo kata kwenda, jaminaka ntangu. Nuni yo bo kata zonza, ngana nuni yo bo kata zonzela. Nse kata sila bo. Zinyana bio, enda sungamane kwa biabiansoni, ndo ni bukura kaka. Kuna muntu kuyayisa. Wamana yana nge beni ta yana. La nation longa katu longa. Biabiansoni mu biena. Tete biabiansoni mu beto. Tata tukana biabiansoni. Bubote sa nge beni. Bubi sa mpe nge beni. Le libre arbitre. Ka kuna mena mitatu ko. Bon, me lumbu titi, ngulu kani diaka no ka nzola yo ko. Eka bu kutula kani ngulu lumbu ti ngulu dia dia yo. Mbo tuwisana wo. Tima tio ti ndombolo zolo, bunkwika tio ka bu bâ ko. Kana mana tambula seke ntima ni mpe. Zolo. Wo nkento ko, ni bakwe beka na bakala, ni mona nzo mosi waduka ko, nkento kazola bakala, bakala kazola mukento ko. Mpirikisi. Mpirikisi, tisu ku nsalu, kaya. Tima tia mana bâ yaku tia zololo. Wa bu tieleka bubu, ku bitini bia ku bâ ko ba bibote na bia bibi, ni mu zo tâ ti, bitini bibi, bia ta lenda mu kwe, baburi, tia ta singasa luzolo. Bu kani tima timosi tibote ku ta tia mona ko. Ah, bon, nsatu yi kubakiri tsoka boki yaka ro na kuma boka tuvi wadia. Nitu baka ta nkombo. Bungu nsatu yi yoka ta bonga tu wadia. Oh, bantu, ka tukuna na kandi. Wamana tambula tima, ntima ku wuzololo. Diambu tima kukengi misinga bakuzubuli muna bakotese bi. Ah, mu ngolo bamukotesele bi. Ka tala koko bongele, nsiri, ntima. Mpila na mpila bu kala ko. Enga sukulu. Etia. E luwenge kimfwama kutuwa, e luwenge kimfwama kutuwe. E luwenge kimfwama kutuwa, e luwenge kimfwama kutuwe. E luwenge kimfwama kutuwa, e luwenge kimfwama kutuwe. E luwenge kimfwama kutuwa, e luwenge kimfwama kutuwa. E luwenge kimfwama kutuwa. E luwenge kimfwama kutuwe. E luwenge kimfwama kutuwa. E luwenge kimfwama kutuwe. Balongo tukwamane. Ngeta. Kani, ha kufi kwa kena. Bia biansoni bonso batêle. Kulemba, lemba ni matieleka. Lemba ni mu tsami. Beta landa? Ngeta. Ka ba kutu tê ti me kulemba kami. Oh. Bu ka bubote, bo ti futu sweka. A bubote ni bubote kwa buba. Ngeta. Ambe mputa mbunzu mbangi. Tina. Ka bu belaka. Biaka mayela me koko, tala ntima ko na wakovola ko. Bu kumusarila mo muma mambi, sa bata ti ka toko kula, mboko ni zibula bamu zibuliri. Bonso bu tutêle bala beko buna ka tata kata muzenga kama. Kata tuntumuka wule dinga, mpaka bungu ngolo zeka nani. Ka bakaka mpaka tina kakweza, tini. Ngana ka tata ti mu babengele mboke ka dukisa ngolo zandi. Bungu ntima fwa toko koba. Toko tunga kati diaku. Toko ti lwenga. Toko kuti bakula, toko sikama, mbo kabonga. Aru beto mbandu ntinu zingu tuta kwenda. Lelo kata mona bu kata sukuna mpe kabingi babuna. Titre kano kabingi babuna. Ale kati na kari naria, kovola ko. Ale ni busa busa, uta ko tula ni busa busa wakata sa. Mfonka babaka na bi. Mpandu bana zo kwani zaza tomana kuta za dukisa. Toko lukela ngolo ntangu yina yidelakane. Ba ntangu za ngolo zena ko. E zoba dia mpamba mpamba, bakufukiri mpe mate. Ah. Me kani nwana ko ngo. Bakufukiri mpe mate. Te me kani nwana no. Nzoka ta ko, nzoka, nzoka baka bakukawuri mpe. Ntuma wayi. E ntuma kwayi. Ka musamu ko. Ka ko tula bakukambiri, na kati bisengo bieka, nawo. Ah, mbaba ngonda. Ni nwana nzoka nwana. Bana nweni. Bungu manimba. Tange kani tsosa ko kutusela ko bungu ngolo zena ko nge kana tima tio ko. Tala kani twa nukutwa. Bungu ngolo zena ko. Nga bo ka bata ko bonga bisengo bi kawuka. Aba bonga bisengo bi ennemi bakwe bia, kubila kaka nsa kuma. Yandi ka se baka wele kota mu nzo muntu ka kutitikila tio kana biabiansoni bena ko. Babu nsungu boni. Ni bo tubweni, lusambulu na lusansu lumbu ti ni bo lwekele na. Initiation za dinga ya ntinu zazingi, zingi ngatu bazaba ti me bu nzena. Ngatu luko tula bu ni se bazebi. Ka bio biaku bie kisalu. Mpandu na mpandu tuka ta kwe tombe. Ka mu kati diaku mwasi ka monaka ni tima ko. Ntia tuka ta kwe kandi. Mpandu ko naza kandila ku mbazi ko. Ntia mpeve ta kwe za dingila ti ku miongo. Mpeve mu kati badingilaka yo. Na ku mpia mata ko za dingila mpeve. Mpeve mu kati diaku. Nkutêle ti haha kwe twena, ninga, ka wuma ko kwenda nga tio tumu sansu ko banaka, makata me ko réseau ya ne yibaka. Nga tio tumu ba connecté. Tia yenda hana, teka na tima bakuyikila, ha? Tima. Nga tio tumu ko baka connexion. Ah, tisimbi tie kaneke, mu bio bita ma dinga, mbo baka bwanaka lumbu titi, timbevo tia hémorroïde. Ka asthme ka ntina ntina ti. Ka mu tiko ku sangi, dia ku matula. Dia ku madia. Ange tisa. Zieta zieta, bungu mutioni kuna kwe wabakila. Bu wele wabaka kuna kwizi sarisa muntu, mpeve mpe ni bo ye. Kâ nge bu kata mona nukele baka muti wo kuna madia, même pas ku madia nukwenda nzieta ko. Ama nzieta ko sala ko. Mwendo buna. Bungu yandi kuna kele nge mpe wele. Yandi sisimbi tio ti mutêle mbila. Yiza ta bwabana na kuyika tima ti ta ku manga, bidilu biaku bia ngwele. Yandi kele baka bakelu kaka lema, me mpe nzieno. Wo kuna lulendo lwe kuna. Ndoyi. Ni bo tuta bwana. Ka ti ditumaka muntu ka luwiri, eh? Ngeta. Sa bu lutêlaka me ka ni tisikilaka ni tima ko. Bu lutêla, bu têla ka ni lutêla ka nzeba sikirila, eh? Tima ko, me ka ni kana na mpandu. Kulemba tala ko na yele. Nguria potana mpe tupotanaka. Nguria potana mpe tupotanaka. Bu ka ni tambula, tambula, buna ko tala katiana kari tambula ko, ka bu bâ ko. Katiana toko tambula nsamu wo, nsingasi. Bu ka nzolo bakundanda mambu, wo kani bo batêle. Me ngongwani. Ngongwani. Nasumuka mu buzoba bwa meno beni, kaka nisumuka ni bungu dia muntu wo bike kaye ku ntombokolo nsinga. Me ngongwani. Nziri bungu buzoba bwani, nsiri. Kani kwikila, me mpasi za me kani kwikila za muntu ko. Me tala batata na mama. Me kani sa mutam, nsiti, timuka me kani sa ka kwikila muntu ko. Me beni. Bungu tia diambu tia baka zoba. Mababula, nge beni wabaka. Wavimba kulu, bunene bwandi kasingasa. Kuzola kwa vimba kulu, bika. Donc, batata na bamama, nsangu tutata, bo tuko wungiriki, madema meto ko bantu. Disumu diadi nene. Même mbikululu yi kwa kulemba, c'est interdit. Muntu kata kwiza kumbikulula madiambu, c'est interdit kulemba. Kuta tunga ko. Muntu kabakula misamu mia nani be. Tata ti, kondo kazaba tabanza, mpusa ta kupusi, mene grand maître nzena. Mene tata prophète. Mene tata timwatu. Mene mama timwatu. Buna ka kutula, sala kata sala. Matongo ni fwa mata fwa. Makani ni mwangana mata mwangana. Nsayi kata mona mengolo tisa. Albert mpe ni nsayi lusikaka. Albert wosi ni mpila mosi. Albert wosi ni mpila mosi. Wo, maya mati ngandi, nge beto sa, babakala bakulandaka. Nge mwa tine, dénomination attirance. Ni kwika ta kwika. Batata na bamama, tutonde. Tutonde. Nzena kwani tata Banzuzi, Diambazi. Nzena musi Kwimba, mwana Mpanzu, ntekolo Mbembe, ntekolo Ngando. Nzena mbangi, muntu wa lusulu ya kumira mina. Buno batata na bamama, tutonde. Tutonde. Wo wutêle mfumu, me mpe mazono, tini tio tia bwabane nani. Mama mosi, mazono, bu kata kwiza tata Banzuzi, ah, mais vraiment, kuma kuku tuna sakana na kwingi, bata kunsakana. Kâ me mpe, wena nani, na bâ na domination. Kunzenge ti yo. Nzirike ti. Oh. Mama, wabâ na domination ye. Na kuyirika ye. Oh. Ambe tata Mampungu wakuyirika déjà, tuka mu moyo. Mama. Bo meni bo ni kuyirikila, ti tata mulemvo aku tina titoma me bo ni gana. Etele kani mama. Mu lusambulu, mu lusambulu banunginaka. Toko bâ na bifu bia bibote, mboko bu kwe nungi mu miamiansoni. Oh, kani. Kani nge ta kuna kwa ta kumuna, muni kutukala. Batata na mama nshole. Ni bo kwa. Batata na mama nshole. Dumani, mbika ya batikila. Ale muntu wa mpila yo, buloka betula. Ni nguria mwangasa ka mwangasa. Buku kanda yiba nandi. Ika, memba ni suka ni lemvweno. Enka sukulu. Matondo. Tiyuvu kwa. Bantu beko, bonso bateka ba commerçant, bakweteka mikusa mampa, mia beta. Muntu ni kwiza ta, par exemple, nsatu wena. Yandi muntu ko kabila muntu, tapi kateka. Bo tala muntu, vrai nsatu weka nani. Babingi basaka bo. Mu kabila muntu, fwa katuko teka. Abo tala muntu, mbaze nani. Nge muntu wiziri ya ntarisa ko kuya wuri. Ngana mu kabila kela, kela kilo ya ntekelo, kilo bido ya sumba, nuka mu kabila, ou bien ngana bosa. So ni tiyuvu ti bena lumfu. C'est-à-dire, bantu basaka, bonso wizira table wala mabengele, ka yandi, bu ta kutoloka tata nzeke titeka. Ka muntu mpezene. Babo tukwamane. Ngeta. Bantu be koko mpe. Nge wabakala bu ta kwe mu sumba. Ayi. Kani tabi muntu wa nkento katuka ku nsumba. Peleko kani tabi muntu wa bakala katuka ku nsumba ku kelesi. Ko bena. Ni hana tutêle ti wa bu tieleka bima bieko bia yilamane biakaka tuna bia yomboka. Landa bilandaka, bu tieleka ko bena bidimbu bieko bisalaka mu nitu za bantu. Kâ, wamana bâ bobo, tia bâ mu luyala ngolo. Bambo tala lumbu tia nkaka kusila teka. Ka bakusumbiri ko. Ka ba ko. Ame ntangu zakaka wo wukabiriri, wakata kwenda, wele baka bantu, ziburi nzila bantu beka kwizi kusumba. Ari mpariro kuna, yeka neke mtiri matu. Ame mpata diaku da, lemuna nga wata, ako sumbiro. Yeka neke, batama mateka. Pamuka bizi sumba. Ambe marketing. Ngeta. Ambo basaka bazibulaka société, ntie batikilaka ku matu. Ku marketing, wuta ku zibula nganda, mbe mpamba toko hana. Ngeta. Nganda zo ni zikangamaka. Ngeta. Parce que ti tubâ neto lumbu ti bula to bula, tubuli parti je bene to kudu bankamuni. Donc bankamuni kudu disu nda kala mu kudu me mbe. Ni vraiment pas si. Nda kala sumba bilongo. Muntu lo kwa mu seconde bena na seconde bena, nda ku sumba diplôme carré mu. Mu seconde bena wonte. Après, ku ni ntele su yintele. Mais wa su na wa ni ntele. Kwa na ntela. Donc, nsana ba docteur wa kusesho. Mondo no mutele. Plus que pas tele féliciter même. Même pas si nda, et puis bien le tout bas. Ah, même pas si nda mona nziziri. Wandekele tilongo, mais katina wasa. Carte ta kungaza plus que wukesi, teka ko. En tout cas, nous mutela. Ntele, ni bifuka na we, le kusa shini bo basa. Parce que bana tula muntu, pata me fesi nandi. Ka batambula. Bo batambula folo bana pata mingi mu kuntu mu kubwana. En tout cas, bo ni tunguri kazonzela ka. Après, nkesi simba kinde, ah, burani be, yembe tuba, quand même, fasi ndamu. Nze bakila tilongo mala, nki. Donc, nsamu ni zero tsubu, so, fubu tusela. Matondo, kambi kabila ko. Ambo bakana ka lusolo ku muntu. Ambi le mangana ka. Ancha mangana. Ambi parfois mpata wa 5 wangana. Même mangu lusolo me wa 5 wa wubuka, na mi, franc ya mpimbi. Yele musala, ha? Dire, ani basaka. Eka beto kondo kaza. Kondo kaza, bani tata mwendo buna yirika buna na malongi ma tata ko baki malembolo tata na mama bakatele. Malongi ma tata, niana batele ti, lusambulu, ka bazonga ka lo wuma ko wela tula kana nana kola bongelaka. Lusambulu wa wena, me lumbu ti kukumonekena, me tele ni mboka na tata mikwiza. Tiyuvu tio tia kundiri. Moni mwana mvutu. Tiyuvu tio kwa tika diri yandi. Tata mugana kuti kuntia kwa tiyuvu tiotio. Mvutu mpe ni mugana, bavukana babole mvutu mbo ziswaswana. Mvutu tuka nse futu kumetele, kumetele bo. Moni mugana mvutu na mpila yo yikena. Moni mugana mvutu na mpila yo yikena. Tiyuvu timosi waka mpila yo yikena mene buna ni mugana mvutu. Nsangu nlomo zolo ko bisambu bia titsonekena. Wotanga kwa prière ya 7. Bu ka banzila nge bwase. Mina nge ni mina yandi. Ambe lusambulu, mio mi kuta kutubuma ku mutima ni mio wo, dukisa. Nge ku lupitalu wele. Ah. Yandi bu kabele ko, aba ku yulu tete. Ah, j'ai le maux de tête. Ya docteur Mputu wakaze même kwenda. Moyo ta kutatika. Yandi bu kate, j'ai le maux de tête. Bungu yandi, bu katele ba mugende bilongo. Même bu tene ta kwaku. Yandi wakata kwe sumba bunga mbizi yandi kata kwe dia. Mini wakaterere. Bukati, crédit ni dia. Wene mini o crédit. Bako mugana ko crédit bisa kabisa. Buna batata na bamama, mio mi tubanza ni mi tufweti kwenda. Bo, tialu mona beto, ka tuna ku la religion quoi, hein? Beto ku la spiritualité twena. Bankaka za beto, ka bena kwe zonge bisambu bia hana ko. Bingana kwa beto kwe teke, mbo we bangu. Bangu lo ka banga kingana. Nge beni ntu kwe sarisi. Tuta landa. Musamu na musamu, muntu wa nge wufweti salaka. Muntu wa nge wufweti salaka. Tio ti ta wombesa beto. Tatika kwenda kwa mora nkombo si bakengi mu musinga. Ni beno ka, banza tabaka ni ba ngulu, ngulu kwe vuniki. Ni ma kwe yete ni baku neti pini pusa kwa kupusi, munga, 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 munga. Ka yindula ta keti yindula. Swasikisa ta keti swasikisa. Banzakasa ta fweti banzakasaka. Buna batata na mama vula vula, ka tumwini na mpasi, ni ka zu. Taseno ngolo mu tomo bakula mazu meto, bo ba mu kamba, tomo bakula kikamba. Bu bâ Mubembe, tomo bakula kibembe. Bu bâ Musundi, tomo bakula kisundi. Mbo, mu nge mu vutu tomo wunakana mpasi. Bungu, mazu ma nsungula zu dia kinzenza, taseno nguria ma mayela. Taseno nguria mayela. Eka batata na bamama. Mulemvo ni busi weleke, bwabu mpe tulambukiri. Aka mi mame nse me tutelangana nsimu mpe nayo. Na mana vutu ye dia bivu mio tubatikiri mu zonzela kaka mu tulenda. Munwa batenda batuma zonza, eka bukusa. Ka taseno timinu, eh? Tazabeno mu kasanaka na makati meto, eh? Ni mo ma kutuzibulila. Bo bazonzelaka ntimbutulu, yula ntima aku. Zaba bidimbu bi kwe twarisi nitu aku. Diswelo bu luta ma labula ngana bwe luta zolo ta. Ku banda luta labulila. Ku londe luta labulila. Diaronsoni luta labula. Ntini luta labula. Mbanza Ngala koko miaka yita sa. Ku banzele ta. Dia lukento lubele, dia lubakala lubele. Ludimi ntatukiri, makutu yonga mata yonga. Bidimbu biabingi bia mu kati dia nitu yeto bika kututwarisi. Kani fioti kata sala bia zabi ko. Allez, yandi bokelo kata tanga nitu andi, sonekene bio mu mukanda. Siri livre, nga lubonga livre mpe longa ta longa. Mbo menga meno mpila mosi matambulilaka. Amen. Tati. Taseno ngolo ka tuwiri, eh? Ngeta. Tadingeno luzabu na miamiansoni mu makati. Meto. Tabeno kwa mu makedika. Ngeta. Ka kuna nsamu tulemba na ku beto na beno makedika ma tukondolo, sa tukwe moneke mpasi. Mi tukwe banzi miakaka, mi tukwe zonze miakaka, mi tukwe yiriki miakaka, tia funa ni bu ngungu. Mpasi za ngolo ni hana zakangamana. Mampungu bangunaka. Mampungu ni tembo. Mampungu ni mamba. Mampungu ni bia bia nkama kulu. Bo ke muswamina. E wuneti ntima aku, wataka ti conscience aku. Yele zi kwa mu wuna conscience aku. Buna Mampungu wasala biabiansoni lenda mu kwe wuna. Mene ni ku nguna ka conscience aku na, Mampungu nguna. Ka yandi, yandi kwa na mvutu zazansoni. Mbo ka buna nge, mpasi zaku nge beni, ntia ntambi malanda mpasi za muntu yandi beni. Ka kuna miele na mi tatu ko. Baka tutaka ti ngani mbele kwa yitabukilaka mu nsanga ko. Bungu yandi wuta ku musa mpasi kabaka kutu, ah! Muntu ko basakanaka kubika, nga ti yelele. Mbo ka ni seka tasila. Mbo ka ni seka takusakana. Kuna ko yandi faible baka. Tati, taseno kwa. Wenga sukulu. Echa. Oh, beto batata tusambila Mampungu. Kusambila mu kedika, kadi suku ntialuka yaku. Oh, tiya. Beno bamama lusambila Mampungu. Tusambila mu kedika, kadi suku ntialuka yaku. Oh, tiya. Oh, beto bonso tusambila Mampungu. Tusambila mu kedika, kadi suku ntialuka yaku. Oh, tiya. Oh, mu mpeve tiya tulweke. Oh, tiya. Tiya tulweke. Oh, tiya. Oh, mu mpeve tiya tulweke. Oh, tiya. Tiya tulweke. Oh, tiya. Beto bonso tusambila Mampungu. Tusambila mu kedika, kadi suku ntialuka yaku. Oh, tiya. Babo, tukwamane? Ngeta. En résumé, lukaya mosi loko bata nkumbu, maloba. Bu bataka lo? Lwatu wulu bana zaba. Maloba sukali. E kambe zulu dibote kwa diba sukali. Dukisa kwa mazu ma mabote mamansoni yaki. Mansoni ke manene na mémoire. Maloba sukali. Ene dukisa kwa sema mbote. Bo tâ ti yandi handa ka handa yoka, hamba. Butieleka na butieleka kwa kwenda na. Na butieleka. Bule no mu équipe ya beto, ya bana batata butieleka. Yizala kota mu équipe ya mbote na. Mutuelle tusali d'abord. Mutuelle butieleka. Mutuelle ya butieleka. Tukula tusiri association ya butieleka. Matieleka wa bakwete. Mbo badioke. Mbo ka buna tabikeno mu kwe sambila tala dioka dioka. Tabikeno kala nguni bantu. Wuni mana lwata ni binkuti mbwa kina nsa kuna nguni sambila. Bikeno. Butieleka kani. Bu tabatikeno mu kwe sarila butieleka. Ka tuna nandi wuni. Ni bu nge kaka kuti wunandi. Timbangi tio ti ta yirika tio. Bu ta wuna nsayi ta kubaka ni nge ta kwenderela. Zaba ta zaba ti wuna kwa ta wuna. Ka fière na kuni paparala mpe ta paparala. Kusira mu kwa ndambu muntu. Lusane, eh? Twalomba ngolo mu sambila. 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 Abo tukwamane. Ngeta. Lemvo ni diambu di kunkariri. Mumbwele mbuta muntu, mbuta Malanda, wuma bote katuli beke. Eni wo tumwisaka mpe mpasi. Bazonzele science occulte, bazonzele la magie noire, la magie kana nti na nti bo, bazonzele kindoki, bazonzele kundu, bazonzele kabwe, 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 kabwe. Tala ntimu ya tusiri. Science ni science, mpila ni mpila yiba. Hein? Beto tukaka sama, kamba tindoki bantu badiaka. Mais tindoki tiani kwe handa ka meka ni dia muntu. Kani sa sacrifice, kani gutu musiku ya menga. Meno ta landa. Wo kamba la magie noire kani nti na nti na nti na nti. Meno mano kwe sa. Kaka ni mbi kani sa yesa kwe muntu ko. Hana ke kaka ka. Bote nkumbu ni nkumbu ka yibasa. Ka nge bu mwisa ni muntu. Mpasi kutamuna ni kani tela dimosi dia menga. Kani mwelo amu mosi kusandi ya sacrifice. Nkumbu ni nkumbu tambule kwa. Ka nge ta kwa ti, me kana sa sacrifice muntu. Tala tima ndeni dia ni ngombe yi batekaka ku zandu. Ni mukalu batekaka ku zandu. Bio bidiaka bantu babansoni bio ka ndendi dia. Bu kwe tulakana kena kani ntondo ku science ni science ndia longoka kwa. Kotaka ku science ni science longoka kwa. Ka wo basilaka du mal, du tort kwa muntu. Mpila ni mpila, forme ni forme mitela yo. Ka bu yoka ko. Bu kuvwanza kene kwakwansoni. Bu nge bakudinga bakudia kutambula ko. Bakuloka nge kutambula ko. Ka nge bu ta dinga lo sabuka, kwe mpangi aku. Tima ni tima tiena ti nge beni kutambula tio ko, ka tieni ku mpangi aku tiena tia tibi, ka kwena miena mitatu mituta. Mpila ni mpila tuzonzela tio. L'occultisme, aka ni nsala nti yabo, aka bona bo, aka ngunza, aka ni bona bona bo. Bubi ni bubi kwa bubaka, bubote mpe ni bubote kwa, tamana kwitelamana na nkondi yeno. Bu tuka ku mpimpa, bakaka nsayi babakiri, bu kuka mpimpa. Ka bakaka ni fwema bata fwema mpimpa nti yiziri. Ni bo tuni na nzadi boye. Babu tweka na wena nsayi. Babongele minda mi na wena nsayi. Ka twena nsayi ko. Bu nga wubele ta ba ku minda. E bwa lolekela kore torere. Kalumbwana nge, kalumbwana nge. E bwa lolekela kore torere. Kalumbwana nge, kalumbwana nge. A banlongo sambileno. Sambileno Mpungu, sambileno Mpungu, sambileno Mpungu. A banlongo sambileno. Sambileno Mpungu. Sambileno Mpungu. E bwa lolekela kore torere. Kalumbwana nge, kalumbwana nge. E bwa lolekela kore torere. Kalumbwana nge, kalumbwana nge. Sambileno. Sambileno Mpungu, sambileno Mpungu, sambileno Mpungu. Ayo, sambileno. Sambileno Mpungu, sambileno Mpungu, oh, sambileno Mpungu. Aye, bwa lolekela kore bongo kena. Kalumbwana nge, kalumbwana nge. A bwa lolekela ko maya maya ke. Kalumbwana nge, kalumbwana nge. Sambileno. Sambileno Mpungu, sambileno Mpungu, sambileno Mpungu. Sambileno. Sambileno Mpungu, sambileno Mpungu, oh, sambileno Mpungu. Ingeta, tubikele kweto kwa ndemvweno. Bantu bafwatika malabu kwenda. Diambu diziri wo diaka. Da ntinta, ntinta ya mbwaki. Bu kwenda ku kimbanguiste, na kwa babingi, mbwaki menga. Ka buna ko? Mbwaki na lwata ko na bula sabo, tamba ka bula lwata ka nge ntima mbi wena ko. Mbwaki menga. Ka bu kwe tula ku bula mananga ngunza, mbwaki lulendo. Tiya twa mpeve. Bo na wena mpemba. Na wena kala mbabole. Muntu. Ngeta. Eka, bitini bieko, bonso beno sonso mone. Mbwaki baka bieko, ni bonga, bia ni bonga nsangu na franc-maçonnerie. Cadre la franc-maçonnerie mbwaki, bawu menga batini. Kwiza ku beto mbwaki, yeka lulendo. Donc, tomo landa bitini bia biole. Tala ba kimbakisa na babangu mpe bani bamena mpemba. Mu titini timosi ke no mpemba na mu titini tio buna bazabiri bawu ke no ke, mbwaki menga yisamana. Mais muna kwiza ku beto, ke batu wana nkumbu kani, ara kuta singino. Parce que ku beto lulendo lweto nwana mbi. Buno bu mfumu kulu tusila mulendo. Bantu ni hana bawumukina. Nata kuhana malongi. Kâ nge mu timbangi tia bungunza tia bula mananga wena. Kâ malongi wele mabongela, ekuneke wuta vutu kuvukana abu, ya ni. Nta tita kale no kama, gambu yula kati, yula la nature, hein? Nyanto mu kuhana mvutu. Tamana bonga ndombi. Bakaka bazabi ti ndombi mpimpa, ya. Wamana lwata ndombi, nzila zaku, mutaka ke tata, tsono ti bebele ti vonzakane bungu ndombi lweti. Mabundu me kuna ka kota ndombi lweti kani, nda katula. Même babula mananga ngunza kwa. Mpimpa. Kaba kaka ndombi ni lulendo, c'est la vocation pure. Ni bobo. Couleur yo bebe lulendo mu nzayi. Ambe, nsangu tata ti mayela ma muntu, taseno mayela. Mayela ma muntu taseno mayela. Ntangu zakaka nge ni we mu nguria nzila. Yandi ta kwizi me kutêla, mutêla tio ni ta kwizi kuyayasa. Matondo. Diambu die koko, tuta kwe zonze bakuli. Muntu wu kayiza ntoto nti, kanata ntinta. Bia nkama kulu mu nza kayibe bwa. Bonso bu tuteleke, tima, bu kwa bu tata seri. Abu tata seri. Mbote ou bien mumbi. Mavanga maku nge kwa songa mo. Ngeta. Meno ni hana kwa mbakuriri. Kolo ni hana kwa rakangamana. Ni hana kwa we. Bungu ti, lumbu titi muntu pele ni sarila ntinta ya mpembe. Ka sa mabi kwa mpe. Sa mabi kwa mpe. Donc ntinta za Mampungu kwa ze mu la nature kwa ta yiza za bwana. Mbo ka beto twe mu la nature mavanga momo ma tuta ma songa. Ni me. Nge bu bakiri mwa tabera mbwaki. Bu kengi mwana futu, a futu dina ngatu wasati. Wasaka mu woto ku bantu. Awa na bebe sembe ntinta yina. Ka bo kwa ko? Wuna. Ntinta za Mampungu zina. Nge bu wena ti mwana wa Mampungu, ti bela mu mbelelo za bumpungu ngatu lu kwa wona lwa kwa. Eta, nko kwa nguria usamunu wo kwa. Ni bo kwa, ye katu tata na mama. Ngeta. Bo batuba kama mu lumputu en conclusion, hein. Tima ni tima sarila tio kwa mpila ni mpila, ka mpasi mu bubote kwa tia bela. Ka kuna mina mitatu. Ni wo kwa tusukisini, tabanza tuwisana, hein. Ngeta. Ni wo tutalamana, ni wo tukwe diatila beto babansoni. Tatala meti na batata na bamama. Tata katusila mulemvo. Mu mio mi talembolo bakula, mu bilumbu biayôkele, mi tasaririri, mia tutwarisi mavanga mamwisini bampana za neto mpasi, mu mbanzulu, mu nzonzolo. Na mi tatimukini beto beni, tuli banzaka ni bwabu kansi kondo kwa zaba, ni mpasi kwa tuli ta kwe koma mu kati dia nitu zeto. Na sebu ngatu na vuka kansi ntomo kwe timuka. Na sebu ngatu na bebu kansi ko mu kwe zibula mielo, mu kwe mpasi. Tio ni mpasi kwa nzele tambila, zivutulu ku nkala ka nta vutu za tinzila ko. Ni yabakana, tukata yabakana. Ni bu tubweni nkangu wa Kongo. Tubweni nkangu wa ndombi. Ni bu tubweni nkangu wa bantu mu nza ya mvimba makanda mamonsono. Tata, ni bu tulombele. Ka beno lwatekela. Mu nza mwamu lwayenda, bakaka mpe tavutu kuzikari, kaka mpe waka mpe kata bakuri ti ko. Kwe be mpe bayenda, balembo tusana ni tulu kuna bata kuma bakuriri. Ti tulombele bubu ni bubote. Ti tulombele bu ni bubote. Ti tulombele bu ni bubote. Bonso ntwarisi eto kumira mina bu kiziri, mu kutusungika, ka mio mbi ka tulongele. Mia mibote, ngati tazaba mu bakula lukaya lukangamanaka mungwa. Ngati tazaba dia ndefi ye neti ku ntiri kosi, ku ntukiri, ku ntiri mbunzu, ku nta kwenda. Nkungu ni bu kungunaka nsusu tikoto tiandi ti ka ni vuta mia yirika ko ni tiandi kalomba. Makati meto masukuka. Bungu sanga mvila dia batulongese. Ni bu sa kwa bu ka buna ba bubi ko. Muntu ni ka kwizi bwa kwa wowo, ka buna ba bubi ko. Kani, bubi ni bubi kwa bubaka. Bubote mpe ni bubote kwa ni wo tuta tatamana. Kwa zimbazi ka zimbazi ko. Nge kwa sala muntu ko ngati ki katiumuka lusala ntoto. Nge kwa sala muntu ko ngati kizi kwa bâ ngamba ya mpangi'andi muntu. Ka wasala muntu ko ngati eka bobo ke kani. Muntu wamulungisa mu miamiansoni na mu bwabwansoni. Ntiangu tuka ta lomba, mayela mo matula mu muntu kuna bandula zingu, kabâ mundele, kabâ mfomba, kabâ mfuba, kabâ ndundu, ka bo ka nsuka babo, kabâ tundu. Beto ni bu tulombele ti, mu ntangu yi, ndombi ti kabakula lusansu lwandi. Kabakula nsilulu zandi, zi wasila mu timbangi, muna timeni ya nkumba nguri. Tata, ntiangu tuka ta lomba, busa busa bwasuka, magambu mazibama, mpumpu ti kasungama, mbi na mbote, akabana ka makulu mansoni. Mbi diatuka kombo kavaika mbote, temuka. Mona, mona, wa, wa, bunungu, ni lemba, ma tusarila, ni ma butieleka. Ntiangu tukulombele butieleka bo, bu titwalusulu kwa kumira mina, na bo bwa nkama kulu. Lusansu lwatula kwa beto bisi Kongo, kuna lemba lwadukila. Kuna lemba lwadukila. Mbazi zo zatwarisa lemba, na zitwarisanga lemba, lwazimbana, nda tuka ta lomba, lo ni lusansu lweto. Lemba muna muntu, muntu denina. Ti tadinga lo, ngangu zo na vungula zita zimbakana. Zi tukwe zibula makati ma mitima mieto, ni muna mwakanga lo, ni muna mura zakala. Ngati talubuka, talwenga, tabâ na mayela, mu timbangi tia Nsaku, Mpanzu, Nzinga, bonso kilongo mazo mayala, muna ndunzi kilunzi e nitu. Bubu tweka, biabingi bikotele mu ntu zeto mu zaba na mu kwenda kwa zaba, bina kutudema na bimbevo, na mfite kusona nkaku musu. Na mikayulu miatula mu beto miafwila bwana miawombela, mitulu mu vutu sa baka, na mia ntinu tulenda lula peleko miba mia nkono. Bu ntangu yi, na mu laki tia lolo eti, ni bu tukulombele nge nkwa ngolo zazonsono, wizi wa kutuyala. Na babiba beto na bamase, mu bumpungu lwa kutuzibula, yaki yaki dia bâ kati dieto, batudinga mpimpa batulembana, batudinga mwini batulembana. Kola batumona badinga na tari, badinga singa na tari, be bakangama basutuka, kansi mpila yi be tukangi, kansi mpila peut-être kangiri beto kibeni, tayambululu mu miela mieto, yaki yaki dia bâ, kwele mvu kutukili mvu, muna mvu na monso. Dini zikuru tusiri, mbongi tiya. Mpeve kwa bena Kongo timbangi tia tiya. Yani ya mbongi twena, muntu na muntu katambula miandi na bwandi, mu luzolo lwaku na mulemvo nge mvulu mvulu seto ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Mikunga kani miole mitatu tatanga wo, mihana vema ha kati dieto, mboko ni nzila tubakiri tukwendela, eh? Ngeta. Mio miamiansoni tukatanga mikunga bakana yaki, yaki ni mo yambululu. Bamuyibisi twana mikunga kati miole mitatu. O binga lukwe ko mbenge, mo binga lukwe ko mbenge, beno ni koka mafwa. Beno ni koka mafwa. O binga lukwe ko mbenge, mo binga lukwe ko mbenge, beno ni koka mafwa. O binga lukwe ko mbenge, mo binga lukwe ko mbenge, beno ni koka mafwa. O binga lukwe ko mbenge. Balongo tukubamane. Mfumu we bu kateleke, mikunga mitatu kwa tuketi tanga. Eka wumosi kwa tuvutulu lomba mpena. Balongo ti. Tiya. Balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Tukubamane. Ngeta. Bamama ti. Bamama ti. Batata ti. Tiya. Anti twiziri. Sambila. Ti tatomono kota mpeve. Mio miamiansoni bazonzele ngati mia tutumuka mu kati-kati dia beto beni. Ka buna ko? Ngeta. Twasia beto na kobela mena, twasia beto na kobela mena. Twasia beto na kobela mena, twasia beto na kobela mena. Na kobela mena, twasia beto na kobela mena. Twasia beto na kobela mena, twasia beto na kobela mena. Twasia beto na kobela mena, twasia beto na kobela mena. Twasia beto na kobela mena, twasia beto na kobela mena. Twasia beto na kobela mena, twasia beto na kobela mena. Twasia beto na kobela mena, twasia beto na kobela mena. ma diambu mene, taseno tula ku tiya ma mabi, taseno bonga mabote ma ku tiya. Mawu ya ngati ni muna bifulu bieto. Butulomba, Mpungu mbo watekela mako. Butulomba, Mpungu mbo watekela mako. Butulomba kwa Mpungu Tulendo, aye mbo watekela mako. Butulomba, Mpungu mbo watekela mako. Tulomba malunga, tulomba mumpeve, mbo lwatekela mako. Butulomba, Mfumu mbo watekela mako. Butulomba, e Mfumu, butulomba, e Mfumu. Butulomba, Mfumu mbo watekela mako. Tusiri mbila na tubimbi. Kuna nkumbu kwe balongo tata. Kuna nkumbu e, kuna nkumbu. Tata. Kuna nkumbu kwe babiba. Kuna nkumbu e, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe balongo tata. Kuna nkumbu, nkumbu beto wa. Kuna nkumbu mpisa za Kongo. Kuna nkumbu, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe balongo tata. Kuna nkumbu, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe babiba. Kuna nkumbu, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe balongo tata. Kuna nkumbu ya Kimpa Vita. Kuna nkumbu mama Ngunga. Kuna nkumbu, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe balongo tata. Kuna nkumbu, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe babiba. Kuna nkumbu, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe balongo tata. Kuna nkumbu mpisa za Kongo. Kuna nkumbu kwe balongo. Kuna nkumbu, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe balongo mu Kongo. Kuna nkumbu, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe babiba. Kuna nkumbu, kuna nkumbu. Kuna nkumbu kwe balongo tata. Eto mfumu tutambule, mfumu tambula. Oyakala moko mako, si ya kusadila. Mfumu tutambule. Oh, oyakala moko mako, si ya kusadila. Satana, lukonda mioyo ya beto, yayenda ku mbongolo. Satana, lukonda mioyo ya beto, yayenda ku mbongolo. Bakanga tata kabeti moyo ko. Ku mbongolo bakwenda, kuzanga kuzanga dia tiya. Oh, mono ngina ye tata diami, yandi unsutula. Oh, mono ngina ye tata diami, yandi unsutula. Oh, mamwiso ma mono kibeni, sawu kimwisa mpe. Oh, mamwiso ma mono kibeni, sawu kimwisa mpe. Oh, masumu ma mono kibeni, tutididila. Oh, masumu ma mono kibeni, tutididila. Minda. Oh, tata namisa minda, kumama Satana. Minda. Oh, tata namisa minda, kumama Satana. Mbaluka, mbaluka. Papa Seko, mono yayi ndombe, ka luzeyi ko. Mbaluka, mbaluka. Papa Seko, mono yayi ndombe, ka luzeyi ko. Kweza mama wa ndombe, sila ningana. Ebongo sila ningana, sila ningana. Kweza mama wa ndombe, sila ningana. Ebongo sila ningana, sila ningana. Sila ningana. Oh, Kongo sila ningana. Sila ningana. Kongo sila ningana. Sila ningana. Ingeta muna zola yende mvwa ku mpumbuse. Babaku batufokele mu ntangu yayi, ku kia tubele ku mfuku tukenena. Tata, mvutu ya muna muntu, muntu kwa nge yena. Ka nsoko nangu ni moko, ka nsoko nsiri ka buba nkama kulu. Mu ntima nga mu ntangu muna muntu, muntu bakiri biba binsoni bika keko bia luzingu lwandi. Ka tata, bonisa. Eka, beto ni mu songa, luvila tuhana. Konso muntu, buna bwe ntela kiminu kiandi. Buna bu kabakurila bu kena luwako na ngeye, ni buna mpe katambulila kwandi. Tata, mvutu ya muna muntu muntu, tulombele luve. Ku babiba, ku bamase, kwa bisimbi, kwa bisimbi, kwa mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, ntolo suto kumbula mina. Bu tukavutuka kuna bifulu bi tutukiri mu nzila kulwana sinzila kandi. Bakota makumbi tina tini ngeye, takota bubote na nkembo kiese mayangi bifulu, talwenga mpe ku matolo, tatambula mpeve, tazibuka mu mpeve. Misiri mbazi na muna mbazi mu luzingu lweto, tata basingana. Dzunu mpe tulombele mu nsi eto ya Kongo, mu Katiopa mu ntoto nsi wa nkaka. Lusansu lweto mpe lwanangama lwendi ku ntwala, bisi Kongo babakula lusansu lwawu. Mu mpeve talwenga mu mpila ka mu mpila, kwele mvu kutukuli mvu, kwa nge mvulusi eto ngeta. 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 Nkasukulu. Etia. Tuzakale batata na bamama. Bu tuka ku mansukina e? Ngeta. Kati zulu siri ko mansukina ntete za mwanga. Dibundu malongo ke! Dibundu malongo ke! Ingeta, bu nzena nganga ya nganga badila nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweke ha zimba dia wuzina kwa Amicale, mu kimbangi vo ntolo sulu ya kumira mina. Batata na bamama, eka nsangu ze neto, ninga tia lumingu mfumu zeta kazetele, na biembari biabio, bebe nandi mu nzila, mfumu kati makani kaku. Eka ku tayele, nkwendolo nkalulu, yaki yaki, kundu kwa masakuba. Bangwala ninga tayele bwana, akampu kuza siwu mu ntambulu ntambulu. Bawu ni buna babakuriri bu basila kwawu. Kanta banza na mbandu yi toka mpe, nga kabele mpe ni mu kwe sunki. Aka. Ka tutako ti beto ni tuyokele. Mbongo ti muntu na muntu bu kadinga mu zangala tiotio tie tiandi. Ka bwana ka mu bukufi, lembo ya lembo dia bele ku bo batambuli bidimbu biawu bia kintwarisi. Mpeve watambuli buna wabelele, kani nsonkono wabele. Buna batata na bamama, zo ni nsangu za ko ku tabele. Batata na bamama, nsangu zakaka, lumingu lwa mansuka lwa mu ngonda luzi bindakana ha kati. Dimanche le 25, yi ya mbazi. Bukonzo mboko vendredi, samedi, dimanche, yi ya mbazi kwa, ya vendredi, samedi, dimanche, Amicale, tiloka tia Amicale ni momo tiekena. Yo ni dernier dimanche ya mois ya janvier. Mois ya janvier yi twena, dernier dimanche bien le 25. Buna ni dimanche ya mbazi. Buna tata na mama tamwangaseno nsangu bangwala. Ntangu zakaka calendrier bo yisa kwa embrouillé, ka tamwangaseno nsangu, ngati ka tabâ balandi, beto babansoni, tia dimanche 25 janvier 2026, tilokela tia Amicale, kilutu ya Amicale. Buna zo ni nsangu, batuta ma defa tasarileno ngolo, batata na bamama. Tasarileno ngolo, ntangu zakaka 100 francs, 100 francs, ka bu kutika yo, mansuka ma ngolo mita bizi lungiri. Tasarileno ngolo, bo batwena mfuka, tasarileno ngolo, tafuluseno. Mu bo tusiri bu ha caisse ya Amicale, ati musamu wubire, bu tupamuna meso, bu tutalasana bwabu. Bana ka tukwe simbila kani, bungu ti mpe ko kani. Tasarileno ngolo mu hana ngati fonds de fonctionnement yabâ, mu kwe sumena, kwe lani bebi, bikututarisi. Batata na bamama, tusileno lemvo. Eka, mwa ndambu feri neto kwawu ko. Na situation sociale zi tatelamane mu kwe landi. Na bala bitini bitalendi, bana katala mikinzi tala ka bo. Mundi ka bo mpe. Ko bina bitima ko mukinzi wa le 13 na le 17 ka bila tima. Bo ka bawonso mbe sikulu zolo turukwe, burintu. Nga ko Amicale ko kesa ka bila kani tima. Bala ba action sociale bitalendele mu sa, ni pati. Ku caisse ninga mwa ndambu ko fina ka felo mu nsonga. Tasarileno ngolo ngati tumutula na ya dilakani. Caisse mu sa yo vivre. Tabi beto tabeno na nzaki mu hanaka cotisation ya frais mensuels. Ntsika mangona tahanaka na be ya bansoni. Tata nti membre ya Amicale à l'année, fweni hanaka 12 000. Mu bungu dia événement za 13, 17 janvier. Ka mamani. Ba amicalistes, bu tasiyulangana, bu tasiri mu nungisa bitini bio bien. Qu'est-ce que ni tini? Ka tasila mbe bu nsungu ko, beto ba Matsoua, beto ba amicalistes. Buna tasarileno ngolo, tata na mama, tasarileno ya trapa. Date yita ma kwiza kwa koko, le 17 juillet 2026, ya bwa wubu. Événement ya yinene. Bu tomo tala nga événement planétaire yiketi ya nza ya mvimba. 100 ans, Amicale kata ma lungisa. Œuvre ya mfumu Matsoua ya sa kimbangi, mu sa ti ka yizi sala. 100 ans yita ma lungisa, un siècle yita ma lungisa mu vumu, mu année mu twena. Ka yifuta bâ kwa événement yeti, ta tukwe bâ ku manima, bana ka. Kuna mu nzo ko, nga événement yena, yidilakane mu sa wuma yeti, ha mwasi ha bantu babansoni. Wuma ha vumi, wuma ha nene, enfin, kumbe vumi ninga, ka kwa fioti kwe. Wuma yena ti bantu babansoni, enfin, wuma ti banga bantu babingi. Kati nsangu mpe za tomo mwangana. Heureusement, réseaux sociaux, ata mpe matondo. Kampe, ku niveau national, mpe bo ka babansoni bebeni bongi. Ntangu zakaka, bo lukwe bawo, nsangu mpe sungunu kwenda ngula mwendo. Babingi, ka batoma zaba œuvre mfumu Matsoua ko. Babanzaka politicien kwa yiri, babanzaka tirailleur kwa yiri, tirailleur sénégalais kwa yiri. Ka ngula bawo bo yiza nandi. Yo ni occasion mu tomo tukwe mwangase musamu. Afrique de l'Ouest yayansoni, kuku beto kuyi. Ba Sénégalais, ba Malien, ka ba nabo, kuku beto kube. Ka bo bawila musamu. Mu bungu ti ku bangunza kwa wuta ma sukina. Ka bu tuta mwangase mu nza mvimba ngati baza tino, tio ko kwa yitila Amicale, tio ka yafwa ko, tio ngati babansoni ni bwa, tukwe singana. Buna tata na mama, ni bwawu bo tusiseno mulemvo. Mboko mpe, mbo tuvutu bwesa, batata na mama mulemvo eno, mbo tuta nkumbu. Ka tamona ndubu mubi, mulemvo. Bureau dia Amicale, ka tutu bazingila ko. Maximum 5 minutes kwa diambu tikatu. Ka tuzingila ko. Beka tina vutu ka tini. Bete kwa ti ba Amicale tasaleno. Ba amicalistes bureau, hein? Bureau amical, hein? Tusaleno. Mboko mbo tusa convier tata Malanda, tata Kwamala, tata Mabanza, batata Milandu babole, tata Munkala, tata Ntete, ku bamama mpe Makalaka, mulemvo nu, kani mole mpe ku matatu mpe, mo me ti tala ti komi na ma volontaire, tubundeno ka tuzingila ko, mie ko tude bu zeno mu bukufi, bukufi kwa. Buna batata na bamama diambu tababala, zo nsangu zi beno tusieno mulemvo. Babo tukomane. Ngeta. Ni bo kuta ti ngwele ni sa kwaku mpe ku nkumbu ka kutela kwa liba kwa wo. Liba kwa kwe ngeta. Me diambu ntsibiri tiyuvu ti, aka kuna tima ko ku caisse amicale, ni bo na bwe. Mbongo za bo batâka mipata mia batêle. Mipata mia ko miadukiri ku social mele ka miakele ti ko. Ni yo batêle ti, ni bo tatêle ti ngwala Kalungu, mu kwizi bonga mboko wa karisa. Ka bo ta karisi, bayizi bonga, ka bakarisi ti mipata ko. Ntiangu kuta monika mu kono, bonga bana tia makaza toko bako kutia ku maza, zayele. Beto bimbanzila babingi, tia tukwese, tio banguleke ngati, beto musinganeke. Batata na bamama, ha tutêle, ha tuzonzele kaka, ni ega. Mu kati dia dibundu bo tubaka momo, tazabasanakeno nsayi na mpasi ya bangwala. Luzolo lwa bantu, hata bantu. Komera mina, mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu. Komera mina, mvilukulu, luzolo lwa bantu. Ka ngwala lumingu lwa mukaka, tumingu tole katama moneka ko. Ngana yula ta kuti yula ngwala kata moneka ko, ti bitama sa bo. Ni kasa ti yandi kena nsangu ko. Kâ nge bakiri luzolo tuko ti dinga wazaba. Bakaka ntangu zakaka waye, wala futu tule muna, watambika nsangu bantu bole ka baturisa zo ko. Yandi ni kela kakela nsangu zana turisa, kansi yandi wazimbakana. Ali ntama na ntima mpe wulembo fwema, kampe wufwemene, wele telamana wuma. Bima bia koko ntia basaka na agent d'enquête, hein? Bese kene bu beza, bese contrôler. A contrôle nta kubaka na contrôle na inspection. Bese inspecter ngana ka bo, ka bo, ka bo, ka bo. Salu bubaka. Me bidiri bia ko ntala mu monaka ku lusambulu. Me bu nziri salu tio me tia nziri salaka meno. Me faso te bitezo bia koko na futu tasa. Me tio ti ke sala beno me nti tasala. Bunsungu busiri. Tala mpata mbele mo ta ntia fusa ke bongela mipata. Wa meni salaka nzi bonga salaire ya nge ngonde wiri ko nge mingu, bilumbu bio ka mangisi. Nsambi kubaka. Ka tala salu kwa, o kana ka sama kwa nge salaire pe ni mwe kwa. Ka salaire pe mwe sa kwa bu. Kani kesi bonga me nge bonga kwa mpe ka musamu wa nge pe mpata na. Kani ta beno bantu, eh? Bunsungu tima ti tisambiri ni muntu monaka mpasi za mpanani, za bakabana mpasi na mpanani nkundi ka lungu, lungu nandi. Kaba wa mbi, kaba wa mbote nge songela kwa bu, mbote bidiri bia ko me ntalo mu monaka. Ka bata ngana mpe mbangulu ko kansi bita lembo monekenaka peleko kansi bitezo, kansi mavanga me nawu. E nkasukulu. Matondo. Patron, monsieur Lemvo. Eka comité ya affaires sociales, tabanza, me ko tatokolo kanga, tasaleno ngolo, ninga lumingu lwayôkele, débordé tabele, kâ lumingu lwa wulu, tanungiseno, ntete, wufutuke sungane, mama tama kwe landi, tuseno mulemvo. Tabanza nsangu zeneno, ta sababu luzebi ka lutelamane, tuseno mulemvo, e nkasukulu. Tukunziri. Ebu. Ya. Tukene mu kena mu kesi tata na mama. Ntondele. Beto tumokene bufweni o ni mwendo saleno. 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 Beto tumokene bufweni o ni mwendo saleno.